Los próximos años. Bueno, vamos a ponerle musiquita a estas conversaciones. Ale. Vámonos con esta música escuchando Thalía y David Summer. Devuélveme mi chica. De polvos pica pica. Sufre amor. Devuélveme a mi chica. O te retorcerás entre polvos pica pica. Sufre amor. Devuélveme a mi chica. Somos CNN, el líder mundial en noticias. Comenzamos esta segunda hora de Café CNN con información sobre la muerte de 17 personas tras los ataques de Aruba un felis mainta, bon bini den otro transmision e mainta bibi directo for di Universidad di Aruba 29 di maart awe. Nos ta hopi contento cu awe un bes mas nos por compaña bo den otro transmision bibi directo for di Universidad di Aruba. Ivan, un felis mainta, moro moro. Contento di ta akinan atrobe, sumamente dushi pa ora bo drenta e lugar aki, e ambiente, e setup cu nan tin. Y awo, e dianan aki cu tin hopi biento, memey di tur e palonan aki ta sabroso. Nos a pensa caba riba e hamaca. Sí, awe ta biba directo for universidad, pero e hardin caminda cu nos ta rondona pa studiantenan cu ta sinta riba nan laptop, nan ta haci nan projectnan, nan ta bezig studiando. Esaki ta un hardin special caminda nan tin hopi evento tambe. Y papiando di evento, nos ta biba directo kinan awe pa nos splica un tiki so, pasobra aki rato nos ta bay tin tur esnan cu ta bay conta nos un tiki mas di un bachelor program cu ta e Social Work and Development caminda cu nan a logra acreditacion. Esaki ta bay ta un bachelor program nobo cu nos tin papia di dje, pero tambe tur e otro facultadnan cu tini aki na Universidad di Aruba cu abo tambe nos ta tin open house, nos ta papia di esey tambe cu abo tambe por ta studiante di Universidad di Aruba, keda cas, studia na cas y haya acreditacion y by the way bo stagenan por bay di exterior, bo por haci esaki den exterior y ora bo bin bek Bo ta logra bo diploma, Ivan. Pero tur esaki hopi mas awe na Universidad di Aruba, manera bo a menciona, e ta mescos un segundo cas akinan. Sigur, sigur. Y for de rest, loke ta moviendo internacionalmente, awor aki e highlight loke ta e masacre atrobe cu a tuma lugar na otro un school, un school na na Merca. Jammer tres tres mucha di nuebe aña plus tres trahador di e school aki a keda asesina. Polisnan awe meinta na a Sa lansa e video camera di e polisnan, e body camnan nan ta yama nan, pa asina ki bo por a mira con e polisnan a drenta y tuma accion y nan a logra di pone e acusor abao. Dus un otro hoben young cu ta drenta cosnan den nan cabes increibel pa haci. Loke a kisas a pone luz negativo riba mi ta bisa e grupo akinan cu e ta un transgender. E tin bintishete aña, anto el a hasi esaki, anto esaki di biaha a bolbe lanta un diskushon i esaki ta di lamentá si. E motibonan te awe nan no ta konosí ainda, pero hopi lamentabel ku e kosnan aki ta pasa i semper bai ta na skol e shootingnan aki ta tuma lugá i ta muchanan inosente, manera bo a menshoná trahadónan inosente ku no tin kisas niks te maken ku personanan ku pa un òf otro motibu ta tuma e desishonnan aki. I e arma el a kumpr'é legalmente tambe. Einan bo ta wak e diskushon, e diskushon ku ta lanta na Merka un bes mas, Ivan, pakiko ta bende arma asina ei zomaar? Esei ta e diskushon ku ainda hopi aña ta going on na Merka. Sí, esei ta un henter un diskushon, henter un elekshon esei a bai over di dje. Kua kua ta eigenlijk e banda, demokrat òf e republikano, a bai tuma e akshon di stòp esaki? Pasobra un di e sponsor grandinan pa kampañanan Presidencial ta e hendenan aki. Ya, y ora cu tin, nos sa cu nan tin cu bay defende Merca den exterior, den diferente batayanan, esaki ta loke ta comercio, no? Bendemento di arma, cumpramento di arma, ke me e ta bira un discusion, pero atrobe, mirando e cantidad den e ultimo dies añanan di shootingsnan cu a aumenta na Merca, ta algo di berdad cu nan tin cuminsa pensa con ta bay bende esaki y na ken. Pasobra mester tin regulacion. No por ta cu hasta un mucha di dieseis aña caba por logra cumpra un arma aya na Merca. Algo otro ku ta halando hopi atenshon, esaki ta algo ku a bai riba rònt riba social media tambe, mi sa si abo logra wak e ta riba e dos outonan ku tabata riba highway i di repente un wiel di esun ta lòs i e outo ku ta pasando banda di dje bai bou di dje a resulta ku e outo a bira manera un airborne, el laga un lanta dal un kòpròl den aire i dal abou riba su dak atrobe ta pone bo pensa Awendia nos tin e double band ke men proteha bo of proteha no cuida bo auto wak si bo tairanan ta bon wak e mecanismo ta bon pasobra esaki por pasa tur hende na un momento of otro. Kisas nan a cambi'el ento ora nan haci'e na cas nan no a e bolsnan nan no a nan no nan no lo a tight nan bon no se tambe ta pasa hopi bes. Kisas hopi bes esakinan ta los anto despues di hopi tempo e ta keda los. I e ta e ta pasa. No konan por pasa semper tur dia, pero mi ta bisa atrobe, nos tin ku siña tin, mi ta bisa semper mainta ora ami lanta, ami tin esaki, esta persoonlijk, mi ta bisa Papa Dios, take care di e dia di awe. Pasobra ta den su man nos tur ta tur dia ku nos lanta i by the way awe atrobe mi ta bisa ku ta un dia di regalo, ban hasi bon uso di dje awe i e resto mi ta bisa hasi bon pa bo haya bon i pa. Sigur sigur. Bueno, de No, mi nomber koffie, sigur. Taiwan, mi Sí, koffie. koffie, sigur. If- No? Nos ta orando e koffie que tin cu yega ainda. Koffie Allison, di nos Smith koffie and di Dollars Smith and Coffee. Dollars, Allison. Sí, ta na caminda. Sí. Sigur, sigur, e nomber tambe di The Specialist. Nos kere desea bo un feliz dia. Awe e nos tempo ta solo solo. Hopi biento sí, durante e oranan di awe mainta te cu atardi mas o menos den kare di tres or e biento ta mas o menos Rond di un 38, 39 kilometer pa ora y ta spera cu den oranan di atardi pa despues di cuatro or e biento por pick up un tiki pasa over di 40 kilometer pa ora. Dus e dianan aki biento ta fuerte, wak pa bo tin cosnan los na cas, tene nan un tiki bay. Mi ta corre riba esnan cu ta bay campa, djis aki di e campamento nan tentnan mester un poco mas fuerte, si no bo ta drumi lanta tent nan tei hunto Tin di cu nan ainda ta haci tradicional cu tent, manera mi a menciona tin di nan ta bay hopi awor aki a cambia pa trailernan cu airco, mi ta comprende, mi ta comprende, pero manera bo a menciona si ta tent bo ta haci e forma clasic tradicional bo tin cu Sí, corda cu e tenda cu nos ta cumpra ta tenda cu ta di paisnan cu no tin hopi biento. Nan tin cu traha tenda si. Ata bo haya bo na Panama ta drife nan. Esei ta mes como bo ta biaha den barco crucero. Bo ta drumi un lugar, lanta mainta den otro parti. Pero atrobe e biento ta, e biento ta dushi. Pero un cos si manera bo a menciona Ivan, tene cuenta cu obhetonan los tambe na cas. Pasobra e rafaganan ta hopi halto toch. Y esaki si bo tin cu nan los den cura. Purba di mara esakinan of pone esakinan bon paso por lanta. E rafaganan por bai te na 60, 61 kilometer pa ora. Asina ta. No ta spera mucho ku di awa, ta bisa mas o menos despues Ecuador plaatselijk, dus e por ta na nort, e por ta na San Nicolas, e por ta na Santa Cruz, algun parti lo tin djis un chip chip, un tiki awa, pero esei no ta deskartá e sol aki lo bria duro duro awe. Sigur sigur den nomber di e agentenan aki di The Specialist, especialistanan especialmente pa cuida bo bista y tambe pa bo oido, check bo oido, hopi importante esaki pasobra uno bes bo perde e no ta bin bek, asina ta cuide awo mes, The Specialist. Masha masha danki pa esaki. Y nos ta bay di biaha pa e parti di historia, riba un dia manera awe den historia, awe nos ta. 29, sí, espera, conteo. 29 di mart caba y tin cosnan cu a sucede cu nos ke comparti cu bo. Ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. Riba un dia manera awe na diesnuebe kuarenta i shete, seis hòmber riba un boto trahá di palo mará na otro ku nan ta yama un kontiki a sali riba un ekspedishon for di e haf peruano Callao, rumbo pa Polinesia ku ta keda rònt di 7000 kilometer mas leu i lo hasi esaki den 101 dia. Un barko di marina a lastra nan pa 50 mia mas leu den lamá promé ku laga nan liber. For di e momento ei nan a nabegá liber den direkshon oost yudá pa e koriente di lamá Humboldt. Dia 24 di april 1965 a kuminsá un guera sivil dominikana i a bira konosí den historia komo e Revolushon de Abril. Segun e dianan tabata pasa, e kaos polítiko a poderá di Repúblika Dominikana. Momento ku vários grupo, inkluyendo e ehérsito kada biaha mas dividí, tabata luchando pa poder, miéntras e pueblo armá a subi kaya atakando e gobièrnu kontrolá pa militarnan eksigiendo pa reinkorporá presidente demokrátikamente elegí Juan Bosch. Riba un dia manera awe, na 1965, den un esfuerso pa prevení loke ku a keda afirmá pa bira un diktadura komunista na Repúblika Dominikana, e presidente Lyndon Johnson ta manda 22 mil soldat merikano pa establesé órden riba e isla. E akshon di presidente Johnson a proboká protestanan fuerte na Latinoamérika i sképtiko entre hopi merikanonan. It has been said that I have two alternatives either go to jail or go to the army. But I would like to say that there is another alternative, and that alternative is justice. Riba un dia manera awe na 1967, miéntras Merka tabata den guera ku Vietnam, e kampion den bokseo Muhammad Ali ta ninga pa drenta servisio militar na Merka bisando ku e no tin ningun pelea ku Vietcong i ta keda inmediatamente ekspulsá for di su título di peso pisá. Ali, ku a kombertí den un mòslem ta deklará ku ta pa rasonnan religioso el a tuma su desishon di reanunsiá servisio militar. Na 1964, despues di a kombertí pa islam e ta kambia su nòmber di Cassius Clay pa Muhammad Ali. Hilo i Honolulu, Hawaii. Un Boeing 737-297 ku tabata sirbi e buelo a sufri un daño grandi despues di dekom. Sera konosí ku Shrek tabata un karné di e rasa Marino, ku ta un rasa ku ta konosí pa su lana ku tin un karakterístika fini i suave prosedente di e stashon di kria karné na Terrace, New Zealand. Shrek aparentemente a hui i e doñonan a pèrd'é. E ta haña su nòmber basá riba e storia fiktisio den e buki i pelíkulanan ku ta karga e mesun nòmber. Shrek tabata skondí den kuebanan. Despues ku e doño a hañ'é bèk dia diesinku di aprel, riba un dia manera awe, na 2004, ku transmishon bibo pa un kanal di televishon nashonal di New Zealand, un profesional ta feita su lana ku a dura 20 minüt, ku a produsí un peso di 60 liber ku ta sufisiente pa produsí 20 sèt di flus size grandi, i Shrek ta bira un ikono nashonal. Became Iron Man. Riba un dia manera awe na 2019, Disney ta bisa ku e pelíkula di Marvel, Avengers Endgame, a hasi un aproksimadamente ganashi di 1.2 biyon dòler den su promé salida mundialmente. Feliz mainta televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Na momento cu nos ta enfrenta un clima impredicibel y un mundo cu ta cambiando rapidamente, ta importante pa shift nos consenshi colectivo, busca un cambio den direccion di un comprendemento mas profundo dje rol di humanidad den e crisis aki. Aruba ta tuma un prome paso importante pa reconoce e valor di naturalesa, no obstante desaroyo economico. Asina mes, algun ta pensa cu busca un equilibrio awe entre naturalesa y desaroyo economico ta un fantasia Ki opshon nos tin anto? Djasabra 22 di aprel a observa Dia Mundial di Mama Tera, un recordatorio anual skerpi di e impacto profundo di actividadnan humano riba nos medio ambiente y e necesidad urgente pa nos inverti den nos planeta. Ministerio di Naturalesa a organisá un simposio pa krea un bos pa yuda komprondé e tópiko i pa krea maneho. Den e sentido ei tin un promé paso fundamental pa rekonosé naturalesa komo un entidat ku derecho konstitushonal, un lei ku lo promové e partisipashon i responsabilidat gubernamental, empresarial i di e siudadano pa bringa pa mama tera i buska e harmonia ku naturalesa. Si e lei ki wòrdu aprobá i e drenta na vigor, e ta bai inisiá un kambio den kon nos ta wak i trata naturalesa. E tin, por ehèmpel, tin prinsipionan eksistente kaba di build with nature. Mi ta kere e lei ki lo yuda masha hopi mes den den perkurá pa esei tuma lugá en realidat tambe. Nos lo wak hopi diferente di i i ku nos por. Tin bia hende ta spanta ora nan tende, pero warda, bo ta bai protehá naturalesa, kon a par ku desaroyo ekonómiko. No, tin un armonia. Tin un armonia entre esakinan. Anto nos komo pais Asta e desaroyo ekonómiko ta dependé di nos naturalesa. No ta trata aki di un kaso kaminda no por mishi ku naturalesa, pero ta atvertí ku mester respetá e eksistensia di naturalesa i su siklonan natural i ku no por viola e derechonan di naturalesa. Tin biaha ta pensa ku desaroyo ekonómiko no ta amigu di konservashon di medio ambiente i ku e un lo ekskluí e otro. Esaki no nesesariamente ta korekto segun e aktivista pa medio ambiente aki. Esnan ku e modelo bieu, e ègt antikuá manera di pensa di ekonomia, ta pensa ku naturalesa ta algo Nan bisa subhetivo na nos sistema di survival. Anto e ta net andersom. E ta un modelo completamente fout eigenlijk. Naturalesa ta un key factor den nos survival, key factor pa nos economia, key factor pa nos bon salud tambe. Dus semper ta tin un fout hopi grandi na e banda di e sistema di pensa economicamente anticua y esaki ta un sistema di include nature den henter e sistema. Nos no ta para riba nature, nos mes ta parti di nature. Y ora bo desrespetá nature, eigenlijk bo ta desrespetá bo mes. Riba término largo e ta kombiní nos den tur aspekto, tambe ekonómiko, pa trata nos naturalesa mihó i ta den mas armonia kuné. Mi ta kere e lei aki lo ta un bon stap den un mind switch di kon nos por kon nos por desaroyá teniendo na kuenta ku naturalesa i kon nos por rekonosé i realisá e balor di naturalesa. Ta papia aki di un kambio di paradigma pa rekonosé e derecho di naturalesa i e lei en kuestion lo mester haña un apoyo di dos tersera parti di Staten. Parlamentario Kamperveen di Raiz ta kere ku Parlamento tin simpatia p'e asuntu. Dus mi ta kere ku sigur e ta biba den kada un di e parlamentonan parlamentario di Aruba ku naturalesa ta algu ku nos tin ku kombibí kuné. Ke men mi tin e speransa anto ku sigur sigur e lo pasa i mi ta bai ta sinsero pasobra tin hopi leinan ku mester pasa ku twee derde meerderheid, e dieskuatro, i te ku awe despues di 36 aña niun no a logra. Dus nos speransa ta ku esaki si ku atrobe tur kos tin su prioridat pero esaki ta algu ku nos mester pens'é bon i komo parlamentarionan di Aruba mester pens'é no pa nos. pa e futuro generashon. Pero rekonosé e derechonan di naturalesa no ta un responsabilidat di gobièrnunan so. Ki ròl komunidat tin? E ta un responsabilidat kompartí. Kada un di nos komo siudadano di e isla aki mester bai rekonosé nos impakto ku nos tin riba naturalesa i poko poko tambe rekonosé ku naturalesa ta un supheto bibo, ta un supheto di derecho. I nos tin ku bai zòrg pa trata esaki di e forma akinan tambe. Esei ta bai ta e abogadonan di mas grandi i mas fuerte pa naturalesa, den e kaso aki di su siudadano, e NGOsnan. Hopi biaha pa proyektonan grandi nos ta yega, nos ta rosa tereno i traha proyekto pa ekonomia. Pero kon nos por kombibí ku e naturalesa? Esaki ta bai tuma un su konsientisashon si, pasobra e no ta fásil, pasobra e ta e ta e ta asina di tempu nos a kuminsá den e parti loke ta trata rais. Nos a tresele na 2017, e ta tuma su tempu. Nos ta wak, nos ta bib'é i nos ta inkulké i siña nos yunan. Pero nos tin ku siña tambe ful e komunidat pakiko ta importante. Den futuro, Konstitushon lo mester señalá ku naturalesa tin e derecho pa regenerá su siklonan biológiko. Pero, nos ta na tempu ainda? E retonan ku nos ta enfrentá ta urgente. Laga nos spera ku nan ta representá tambe un oportunidat pa tuma akshon, mustrando nos oudasia pa kuida Mama Tera. Nos ta papiando hopi bia ku di e palabra ban buska un balanse. E balanse a bai perdí full kaba. E balanse e balanse ta un un fantasia. Awor nos ta bezig den conservation, awor nos ta bezig den un fase di purba recuperá, purba regrow, purba restructure, purba rethink e sistema di naturalesa i incorporá naturalesa den tur kos ku nos ta hasi. E úniko ku no tin un derecho den esaki ta naturalesa. Anto esaki ta e move pa duna naturalesa un chèns pa defendé su mes. Rights of nature. Pa Telenoticia, ami ta Giovanni Muller. Segun estudionan hasí resien ta indiká ku personanan ku a haya Covid diesnuebe tin un rísiko di bira diabétiko, pero ekspertonan no ta totalmente sigur dikon. E Universidat Britániko Columbia a publiká e siman aki ku tres pa 5% dje kasonan diabétiko ta relashoná ku infekshon di Covid diesnuebe. Experts are unraveling the full scope of COVID-19's long-term implications, and the latest finding is an increased risk of a serious chronic condition. People who were infected with COVID, they had about 17 to 22% higher risk of developing diabetes compared to those who did not have COVID. This isn't the first study to examine the link between the two diseases, but it is one of the largest, looking at more than 629,000 people. We found that 1 in 20 people who are living with diabetes during this time that could be related to their COVID infection. The data doesn't tell us that COVID 19 causes diabetes, and researchers say more study is required. But experts do have a few theories about why more diabetes cases were found in people who had COVID 19. One possibility could be that the COVID 19 virus might be affecting the pancreas, which makes insulin, and that is one of the ways that the body manages sugar levels and, and prevents it from getting diabetes. Another hypothesis is that people who were diagnosed with COVID 19 were overall more likely to get sick and then be followed by doctors. They're more likely to be hospitalized and they're more likely to be seen by doctors over the next year or two, which is more opportunities to get a test for diabetes. So it's possible that infection just might have increased the ascertainment, the detection of diabetes more frequently compared to non infection. With cases on the rise, experts say understanding why diabetes happens is critical. Unfortunately and sadly, diabetes rates are rising slowly. About 25 years ago, it was closer to 1 in 20 people having diabetes, and now we're at 1 in 10 and 1 in 5 over 65. While many questions linger, researchers say the link gives doctors more clues about what to watch for long term. And that could help us to think through how we monitor people and how we could advise people in terms of reducing their risk. Catherine Ward, Global News, Toronto. Despues di 52 luna, a logra bende e avion presidencial di Mexico cu Tajikistan. Un Dreamliner Boeing 787 cu capacidad di 80 pasahero cu un cantidad di opcion luhoso. Conoce e caracteristicanan di e avion presidencial aki. ¿Qué hace especial a esta aeronave de última generación? Vamos a ver, a repasar algunos detalles. Es una aeronave Boeing 787 Dreamliner de configuración especial con capacidad para 80 pasajeros, con un área privada de descanso para el mandatario y sala de juntas, entre otras amenidades, así como un área reservada para la prensa que acompañaba al mandatario en sus giras. El TP-01 tiene una autonomía de vuelo de hasta 20 horas, con una sola carga de combustible para recorrer más de 13 mil kilómetros. Es decir, puede viajar de la Ciudad de México a cualquier parte, a Hong Kong, sin hacer escalas, por ejemplo. El avión presidencial llegó a México en febrero de 2013. El primero en estrenarlo fue el entonces presidente Enrique Peña Nieto en un viaje a Hermosillo, Sonora. Fue acondicionado con salas de juntas, asientos y baños de lujo. López Obrador prometió venderlo durante su campaña presidencial, ya que lo consideró un símbolo de opulencia y de excesos. Pequeño, pero no estoy acomplejado. Soy republicano. El poder es humildad. Estos parecían reyes. Miren los lujos que se daban. Pero se vendió el avión presidencial de México. El comprador fue el gobierno de Tayikistán, una república independiente en Asia Central cercana al Kremlin. La aeronave José María Morelos y Pavón, un Boeing 7878 con una configuración especial, fue adquirida por el gobierno de Felipe Calderón por poco más de 218 millones de dólares que serían pagados en 15 años. En el gobierno de Enrique Peña Nieto, que recibió la aeronave en 2016, se analizó la posibilidad de deshacerse de ella. Pero un estudio solicitado entonces a un consultor externo determinó que su venta representaría una pérdida de hasta 58% de su valor y concretar una operación, se estimó entonces, tomaría entre 12 y 25 meses pero tomó mucho más que eso, fueron 52 meses desde que Andrés Manuel López Obrador tomó posesión como presidente de México en 2018 y reiteró que cumpliría su promesa de campaña de vender el avión que según repetían sus promocionales no tenía ni Obama. Inteligencia artificial ya caba tin algun aña rond di nos y na Merca e algoritmo ya caba ta controlando gran parti dje bida humano. Den ultimo lunanan e tecnologia aki haya hopi interes desde e lanzamento dje aplicacion di inteligencia artificial generativo. La inteligencia artificial generativa es noticia en todo el mundo. Aplicaciones como ChatGPT, Midjourney o DALL-E utilizan esta tecnología para crear contenido en forma de texto, imágenes o audio, a partir de indicaciones específicas del usuario y el procesamiento de enorme cantidad de datos. Y aunque las posibilidades de creación sorprendieron a más de uno, su uso también despierta inquietud. En realidad no sabemos con certeza si estos algoritmos funcionan y cómo funcionan y por qué producen el resultado que producen. A diferencia de la inteligencia artificial convencional que fue diseñada para reconocer patrones y realizar predicciones, la inteligencia artificial generativa es capaz de analizar inmensa cantidad de datos y operar múltiples funciones en diversos ámbitos. Tienen la capacidad de generalizar a través de muchas tareas diferentes, por lo que puede pedirle a ChatGPT, por ejemplo, que lo ayude con el código, puede pedirle que lo ayude a preparar un plan de comidas para la semana, puede darle consejos de crianza. Otras aplicaciones están innovando en el ámbito de la comunicación y las industrias creativas. Wellsay Labs es una empresa emergente en Seattle que utiliza voces humanas e inteligencia artificial para crear audios personalizados para sus clientes. Una realidad que despierta un debate sobre la manera en que la inteligencia artificial podría transformar el mercado laboral como lo conocemos. Mientras haya un ser humano en el centro y estemos construyendo a partir de eso, me siento más cómoda haciendo algo que podría generarse por computadora. Pero más allá de las oportunidades para la innovación en la educación, las ciencias, la comunicación o la medicina, la inteligencia artificial generativa también conlleva riesgos. Y sin embargo, los sistemas de inteligencia artificial fallan. Fallan cuando los algoritmos extraen conclusiones incorrectas de los datos. Fallan cuando hacen predicciones sobre datos defectuosos o sesgados. Fallan cuando son tan opacos que ni siquiera se pueden detectar errores sobre su funcionamiento. Durante una reciente audiencia en el Senado de Estados Unidos, legisladores y expertos debatieron sobre las oportunidades y los riesgos de esta tecnología y la necesidad de crear medidas para garantizar su implementación. Cuando los sistemas de inteligencia artificial se implementan en estos entornos de alto riesgo sin un diseño responsable y medidas de rendición de cuentas, pueden devastar la vida de las personas. Algo en lo que coinciden académicos y desarrolladores de esta tecnología. Debo señalar que también hay empresas que participan activamente en el desarrollo de estas cosas que también piden este tipo de regulación, pero es muy difícil predecir qué forma tomará. La Oficina Nacional de Iniciativa de Inteligencia Artificial fue creada en 2021 y es la entidad encargada de supervisar e implementar las políticas de la Casa Blanca hacia la inteligencia artificial. En octubre de 2022 se presentó el Plan Marco para una Declaración de Derechos de la Inteligencia Artificial, iniciativa que intenta proteger los derechos de los estadounidenses ante la implementación de esta tecnología. Belén Mora, Voz de América, Washington. E departamento colombiano di Cauca, cu ta vincula historicamente cu e conflicto arma, a lanta un asociacion di hende muher cu ta dedica na produccion di tela di seda organico. Aki ta haci uzo di e blachi di mata di coca pa duna color na e seda. Cu esaki kier mustra e otro cara di e stigmatisacion di e mata di coca dunando asina e nomber Cosé cu hilo di pas. Estos gusanos de seda no han entrado aún en proceso de metamorfosis. Están criados en fincas colombianas. Allí las artesanas del Cauca transforman cada capullo en miles de metros de hilos de seda. La sericultura es hoy una gran industria casera. La seda eh, viene fortaleciéndose desde hace 33 años, eh, gracias al Comité de Cafeteros, que ellos trajeron este proyecto de la sericultura como un proyecto alternativo para las familias campesinas. Dicho proyecto se centra en dos cultivos, la morera para alimentar a los gusanos y que producen de forma orgánica, y la coca, símbolo cultural indígena que no superó el estigma y cuyas propiedades son infinitas. Cuando iniciamos la tintorería con la hoja de la coca fue algo muy llamativo porque pensamos que esta planta eh, solamente tenía uso medicinal, que es lo convencional que utilizamos aquí en la región, donde vimos la posibilidad de tintorar eh, con esta planta y nos trajo mucha alegría por sus grandes tonalidades, ya que trae muchas tonalidades de los verdes, eh, cosa que causa la innovación dentro de nuestra paleta de colores. La verdad me sentí feliz porque ver la variedad de colores que se puede sacar de la coca es genial. 96 colores. 96 colores que abarcan desde el gris, pasando por los cafés hasta los amarillos. En las cocinas campesinas se calientan la coca y los fijadores naturales. Luego se sumerge la tela o los hilos de seda, cuya intensidad varía según las sustancias tintorias y el tiempo. Nosotros queremos transmitir eh, a través de nuestros tejidos que podemos ofrecer un producto al cliente sostenible con el medio ambiente, amigable eh, y que podemos perdurar esta tradición de generación en generación porque desde nuestro inicio, desde el cultivo, eh, hacemos un, un buen uso al, a nuestro territorio. Una vez teñidos con este proceso artesanal, las tejedoras pasan a confeccionar todo tipo de prendas utilizando técnicas tradicionales, como el telar de cuatro marcos. Las mujeres sienten que con sus tejidos lanzan un mensaje de cambio. Mis vecinos no les parece genial que uno les esté cambiando la imagen a la matica. Eh, les parece muy bueno, o sea, que ojalá eso se llegue a lograr definitivamente, ¿no? Eh, pues es algo que realmente creemos que no, que no se va a lograr porque hay mucha, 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 mucha gente detrás que está haciendo cosas que no, no son convenientes al país ni a nuestra humanidad. Pero pues es algo que se está tratando y, y vamos a ver si se logra. Esta región ha sido estigmatizada por décadas de violencia. Juliet siente que además está construyendo un camino alternativo a la erradicación forzada de la hoja de coca. La verdad los llamaría los hilos de la paz, ¿no? Porque es un comienzo. Es un comienzo ya empezar a tejer con coca. Los tintes naturales con la coca se convierten en una alternativa que resulta menos impactante para el planeta, ya que son de origen orgánico, biodegradables y no contienen químicos. Estas prendas irán a exhibirse en Austria en un evento frente a Naciones Unidas donde Colombia y Bolivia solicitarán que se cambie la percepción que el mundo tiene frente a la hoja. Queremos redefinir el rol de la hoja de la coca, buscándole otro uso, otra alternativa para esta planta. Desde el territorio queremos mandar ese mensaje para que más personas se vinculen a estas iniciativas. Estas prendas están tejidas con hilos de paz por mujeres que piensan que esta alternativa de moda sostenible es el inicio de un cambio para su región. Y televidente, asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta pasa pa un break y aki rato nos ta continua cu mucho mas di nos Mainta. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un enkuesta bou di nos populashon riba faktornan di riesgo ku por kondusí na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Tèst di suku i kolesteròl. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data mas data ku hybrid, mas data mas data ku postpaid, mas data mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Continua cu e edicion special cu nos aki bibo y directo for di Universidad di Aruba. Contento di ta aki nan un bia mas, Xiomara. Y nos ta hopi contento di berdad pasobra awe nos tin papia di facultad, nos tin papia tambe di programanan nobo adapta y tambe tur e posibilidadnan cu nos studiantenan tene di studia aki mes na Universidad di Aruba. Nos a yegi presenta esaki varios breha, Ivan, cu esaki ta beneficio so e tin pa e studiantenan cu ta keda cas, cu ta spaar tambe di e cartera, di e parti di e lening, esey ta hopi importante. Pero tambe cu tur bo diplomanan ta wordo reconoci mundialmente pasobra nan ta acredita, esey ta un beneficio y tambe cu e studiante tin posibilidad di stage den exterior, ke men bo ta perde e sensacion di no a bay afo, ke men esaki tambe ta un di e tantisimo posibilidadnan di studia aki nan mes na Universidad di Aruba. Hunto cu nos, nos tin Jonathan awe cu. Lily. Su nomber ta Lily. Nomber cariño Lily. Ah wel Ivana crea un nomber pa Lily. No, su nomber cariño ta Lily. Corecto. Nos hopi contento di ta akinan Jonathan y Lily pasobra nos ta combersa un tiki di locual cu ta e nos ta yama atrobe e facultadnan cu tini pero tambe di diferente posibilidadnan cu nos studiante ta haya awendia aki na Universidad di Aruba. Sí, corecto. Bon dia, danki pa e espacio y oportunidad. Nos ta contento cu boso ta akinan awe na universidad. Ama nos ta biniendo di e estudio di Social Work and Development, dus e departamento di trahadó sosial. I djis pa por konta un poko tambe tokante esaki, e aña aki vooral nos ta kuminsando ku un kohort nobo, un aña nobo na unda nos ta aseptando studiantenan di promé aña. Esei ta nifiká ku nos nos lo tin un klas nobo di eerste jaar, so por bisa. I esaki a trese hopi kambionan kuné vooral den loke ta trata e curriculum di trahadó sosial òf di e programa di trahadó sosial. I e ta inkluí vários ku, pero mi ta kere nos ta kuminsá pa indiká un frase ku ta bezig ta, komo ta bisa, empoderando nos durante ful e developing di e programa nobo ku ta Empoderá Bida, Transformá Komunidat. Esei ta tambe e, e, bo por bisa e lema ku lo ser usá pa representá e programa pa karga e curriculum nobo aki. I e curriculum di trahadós òf di e estudio di Social Work and Development ta bezig ta kontené vários konan diferente i nobo. I esakinan ta entre otro, por ehèmpel, e lenguahe, e instructional language, e lenguahe ku ta ser tratá durante e lèsnan ta bai varia. Ántes e ta hopi konosí pa ta ingles i awor ke e lo varia entre, por ehèmpel, spañó, hulandes, ingles i papiamentu den e kaso aki, pa asina tambe enfoká riba e nesesidatnan di e diferente grupo metanan ku nos studiantenan lo traha kuné den futuro komo trahadó sosial. Esaki ta un fasilidat hopi tremendo pasobra tin e lenguahe ta keda un punto di diskushon semper. Sí, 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 korekto. I sin, òf ya, aparte di di esei bo tin tambe ku e studiantenan. Studiantenan awoki ta tin e oportunidat pa hasi un stage un tiki mas largu den aña 3 ku 4, ku bo por bisa un year long stage, pa gara no solamente konosementu, pero tambe e abilidat i tambe aktitut di un futuro trahadó sosial ku nos ta deseá. Sí. Akreditashon ta importante, boso a logra esaki, Jonathan, ku esaki tambe ta yuda studiante tambe den ora ku e terminá su estudio. Esaki semper nos ta keda enfoká riba dje pa mayor studiantenan ku ta bin drenta ku nan sa, no solamente esaki, pero tur otro fakultatnan, tur otro degrees ku bo ke logra akinan, tur ta akreditá. Esei ta hopi importante pa menshoná. Sí, korekto. No solamente esei, aparte di ta akreditá, e ta konsentrá hopi na knowledge, dus ku ta e konosementu ku studiantenan lo haña, e skills developing, ku ta pa nan por krea e diferente skills òf ja, haña diferente skills nan, i finalmente e dus e, kon ta bisa, e attitude ku ta deseá den e studiante pa e ta trahadó sosial. Un òf ja, un nivel di estudio, den e kaso aki un Bachelors of Social Work, no solamente ta duna e oportunidat, por ehèmpel, pa hasi un masters afó despues, pero tambe ta duna un oportunidat pa den e kaso aki mas aki ratu nos lo kombersá dje studiantenan ku ta haña oportunidat pa hasi un exchange afó, konosé otro parti di mundu, otro kultura, otro lenguahe, i asina ei duna nan e real konosementu di un trahadó sosial i kultura trabou aki ta kontené, zowel lokal, pero tambe dus den e kaso aki studiantenan ku bai afó internashonal. Kisas ta bon pa amplia un tiki over trahadó sosial no ta simplemente just un hende ku ta tin un problema na kas, bin papia ku mi, pa asina ku mi pone un konseho òf guia. E tin hopi mas. Sí, korekto. Mi ta kere ta bon pa menshoná ku último añanan e trabou sosial a kambia hopi, a bin diferente inovashonnan den esaki, esei ta hasi ku no solamente, no ta solamente case management work mas, e no ta e sintá den ofisina mas, e ta hopi mas amplio, hopi mas kompleks. Nos tin studiantenan, por ehèmpel, ku a finalisá e estudio ku nan di trahadó sosial, ku awendia ta doño di nan propio negoshi, tin negoshinan di one-on-one counseling, guia i sosten. Bo tin otronan, por ehèmpel, ku ta bèrdat den e sektor públiko, den diferente organisashonnan na Aruba, pero tambe bo tin algun di nan ku asta awor ku a kuminsá forma parti di sektor privá. Esei ta nifiká tambe ku den e kaso aki nos tin trahadó sosial ku ta traha, por ehèmpel, den departamentonan di rekurso humano. Algu ku antes nos no tabata wak, pero awor ku mas i mas ta kuminsá bin dilanti. Korekto. Entonces ta asina, komo ta bisa importante pa rekonosé e ròl di trahadó sosial i impakto ku esaki tin zowel riba mikro e individual, riba gruponan, riba famianan, pero tambe den e sosiedat den su totalidat. Tremendo. E demanda pa esaki ta haltu den nos komunidat, dus pa estudia akinan, Jonathan? Mi ta kere a base di tur, òf durante último añanan, a base di tur e problemátikanan sosial ku mas i mas ta keda bira mas grandi, mas hopi, nos ta mira un kantidat grandi di personanan interesá pa por kuminsá e estudio aki. Nos a midi esaki tambe e último temporada i bo ta wak tambe bèk ku e no solamente e nesesidat t'ei, pero e gana tambe pa por kuminsá algu manera e estudio aki tambe ta keda importante. Vooral pa e portanan i oportunidatnan ku ta duna bo tambe despues. Laga nos kombersá un ratu ku un studiante. E ta studiando pa su di 2 aña i su direkshon ku el a tuma ta social work. Social work, korekto. Sí, bon dia. Eksperensianan komo studiante? Sí, bon, mi eksperensia te ku awor aki, mi ta pa mi, mi eksperensia ta bon, ta great, leuk, ku mi ta mak mee diferente kos. Ban bisa, por ehèmpel, den aña, e promé aña, promé mi digo bisa, bon, ja, m'a bin di actually e background di engineering, ku mi social work tabata algo full diferente pa mi, di kual mi ta bisa, wow, e ta the best choice ku mi a hasi, anto bra ku awor ku mi ta siñando diferente kosnan. Den eerste, por ehèmpel, mi ta siña asina hopi di mi mes, pasobra komo trahadó sosial, ta importante pa bo konosé bo mes, pa ora ban bisa bo ta den un seshon, bo sa kiko bo triggers nan ta, bo sa kiko kon bo tin ku manehá e seshon. Si no, e ta bira mene, ok, ken ta guiando ken? Ke men bo ta siña tokante bo balornan, kiko ta importante pa bo, bo ta siña diferente tékniknan, ke men tur eseinan mi ta m'a siña, tékniknan kon pa kombersá, kon bo ta skucha efektivamente, kon bo ta hiba un seshon, diferente skills, diferente tékniknan, pa kon bo ta duna mustra empatia, ke men bo ta haña tur. Aha, diferente vaknan. Interesante pasá e promé ku bo yega na stap aki, bo a disidí di sigui universidat aki na Aruba. Kon e sentimentu tabata i pa bo yega na eskohensia ku ta esaki loke mi ke? Ok, um, bon, manera mi a bisa mi tabata eigenlijk bezig ku engineering, ke mi werktuigbouw. Um, m'a ripará ku, sí, mi tabata studiando na Kòrsou, pero m'a ripará, ok, na un dado momento ku e opleiding ki no tabata pa mi. E ora m'a disidí di bini bèk Aruba, m'a kuminsá traha, anto bra mi durante e momento tambe mi ta pensando, ok, kiko otro mi ta bai hasi awor aki? Anto e ora mi ta mi ruman muhé a contact mi bisa mi, hey, bo a pensa di hasi social work? Anto e ora ei el a pone mi pensa, mi di, social work, ok, let me try this out. Anto asina ma mi di, ok, na mi aplica, mi a hasi mi TOEFL test, ku mi bo mester demostra e temporada ei anto ku bo ta bon na ingles pa bo por drenta, ku mi a hasi mi TOEFL test, anto e ora mi a logra drenta i the best choice ku mi a make pasobra mi ta love social work. E ta gewoon weg pa mi. Den ki tereno ora ku bo termina bo lo bai dus traha den e sektor atrobe nos tin sektor priva bo por bai traha e parti di gobièrnu pero den kua área abo lo wak bo mes òf ainda bo ta bezig sondeando e posibilidatnan Lily? Bo sa pa mi mi doelgroep ta mucha mi ta gustra mi ta gusta e doelgroep aki mi ta sinti ku e doelgroep ki ta pa mi. Esei no ta nifiká ku nos no ta nos no nos no ta siña di diferente doelgroepennan, pero e grupo aki ta pa mi. Awor aktualmente mes mi ta bezig ku mi stage, mi ta bezig ku un snuffelstage, anto mi ta na skol Caiquetio, ke men ku mi ta rònt di muchanan, ke men mi ta bezig ku esei di kual mi ta siña. Mi ta kana loop mee ku e trahadó soshal, antobra mi ta siña oké kon bo ta kòmbersá, kon bo ta hasi un gesprek, un kindgesprek ku un mucha, kon bo ta kòmbersá hasi un gesprek ku e mayornan, kon bo ta duna trainingnan di balor propio na e muchanan. Ta hopi importante pasobra na skol nos sa ku no ta tur skol, ni básiko ni sekundario tin social work. Esaki ta di lamentá pasobra mirando e último añanan ki hopi problemanan ku a sali dor di e pandemia me, dor di e situashon ku nos ta bibando den dje, bo ta wak ku na skolnan mester, kada un skol mester su propio social work. Lamentablemente esaki ta e realidat na Aruba, no tin social work pa tur skol. Algun so ta konta kuné. Kual ta nesesario? Skolnan por ehèmpel sekundario tambe Nos sa ku e problemanan, por ehèmpel di bullying, e problemanan ku ta hiba un mucha na un eskala hopi, mi ta bisa dramátiko i asta uno suisidio, ta bini dor di problemanan ku ta kuminsá na skol. Esaki kisas e ora ta bai ta bo goal mi ta kere pa bai traha na un di e skolnan akinan? Korekto. Esaki ta bai ta un di mi goalnan pa bai traha komo enkele mi ke bira un school social worker, ke mi esaki ta interesá mi asina hopi, p'esei enkele mi a skohe pa hasi esei, pasobra bo ta mira ku enkele mester social work na skol. Bo ta mira, hasiendo e stage aki, mi ta mira e nesesidat, e balor di un trahadó soshal na un skol. Pasobra nan ta pak an diferente kos. I tin hopi skol na Aruba ku no tin el, Jonathan. Esaki ta nèt algu ideal, ku nos ta produsí nos social worknan akinan na Aruba mes i ku nan ta stage akinan na Aruba mes i ya promé ku nan drenta e field komo un trahadó profeshonal, nan ta haya e konosementu kaba kiko ta kome i biba bou di nos komunidat, pasobra bo tin wetera aki e famianan ku e muchanan, ku e ta keda den nos kultura mes, i esei ta algu interesante ku bosonan ta brinda e posibilidat aki na awo. Sí, sí, sí. I mi ta kere pa agrega na esei tambe, ya e bunitesa di un school social work, pero tambe di e diferente materianan ku ta ser duná, i p'esei tambe e enfoke den e curriculum nobo pa provee materianan ku ta di tópikonan ku ta bibando den nos komunidat. Ke men e curriculum nobo lo inkluí, por ehèmpel, E aspekto di mental health and addiction ku nos ta skucha tantu di dje, e lo inkluí e aspekto di gender equality tambe ku nos ta skucha tantu di dje, pero vooral tambe e aspekto di human resource management. Ke men nos nos ta kere firmemente ku e bo por bisa e materianan nobo aki lo duna mas aun un aporte positivo den e desaroyo di e studiante komo trahadó sosial i sin e laga for e free electivesnan ku ta Bo por bisa e materianan ku lo keda opshonal i den dje por ehèmpel tin un dirigí na school social work, tin un dirigí na mindfulness, expressive art, ke men tin diferente di di bo por bisa materianan nobo ku a wòrdu introdusí danki na e feedback foral i i input di sektor privá, públiko pero tambe di nos studiantenan i eks studiantenan. Pasobra nos a hasi un assessment asina ei pa por a haña e info i asina ei por a adaptá Konkuerdamente ku loke ku eigenlik tabata bibando i ta e nesesidat den komunidat. Hopi bon. Nos ta kontento Jonathan i Lily ku bosonan a bini konta nos un tiki di eksperensia di Lily pero tambe Jonathan ku bosonan a habri posibilidat pa studia akinan pa Social Work Development. Ku e ta un nesesidat den nos komunidat. E no ta un kuestion di habri un estudio mas, pero e ta un nesesidat i ohalá atrobe ku Lili i mas di esunnan ku ta bin awor aki ku ta bai gradua, nan por traha na tur skol. Ku tur skol tin un social work i tur sektor privá tambe, no solamente gubernamental, pero privá tambe tin un social work den e, mi ta bisa atrobe, den e sistema di trabou. Pasobra hopi bes nos ta lubidá ku nos mester tur kaminda un hende profeshonal den e ramo akinan. Danki Jonathan, danki Lily. Masha danki na boso. Sigur si comparti boso expertise cu nos y nos ta bek djis aki rato despues e break. Esaki ta e topico cu nos ta combersa hopi riba dje awe. Si nan ta hala cerca, pone un tiki atencion pasobra sigur tin contestanan cu bo tin gana di tende di nos awe. Pa nos ta un placer. Nos ta bek djis aki rato. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan lo haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet, pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Di Aruba y nos ta continua cu nos siguiente guest y nos guest awe ta mi gran amigo Glenn Penaston hunto cu Elisette Dus di Cas Marie cu ta hunto cu nos pasobra tin algo special. Glenn ta bayendo bek skol. Laga nos tende dikon e ta bai skol. Glenn, bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia Ivan. Contento di wak bosnan. Bon dia Aruba completo. Contento. Glenn ta kinan pasobra nos ta pendiente di haña Aruba ta bendiciona number cinco. E di cinco aña prome lustro ta cos di celebra. Glenn. Uh, yes, fifth edition. Cinco biaha, cinco aña. Sin cu, how should I say, you know, bendiciona, bo sa, pa wak con tur cos ta bayando, anto awe ta for the fifth edition pa nos por duna e hendenan grandi algo special. Esaki ta algo hopi bunita cu Glenn a bin for di cinco aña pasa cune, dunando oportunidad na nos grandinan. Pasobra hopi biaha momento cu bo familiar, bo ser kerí bira grandi, hopi biaha nan ta pone nan den un kas di kuido pasobra e ta bira un tiki un peso hopi pisá pa yunan pasobra nos tur ta traha, no tin tempo i mester di hopi dedikashon, pero hopi biaha nan ta lubidá nan tambe. Anto Glenda a pensa esaki di bin ku e idea di duna nos grandinan un lugar den den sosiedat den sentido di un tiki alegria. Anto bo a logra esaki ku hopi éksito. Si bo mira bèk sinku aña pa awe, Glenn, kiko ta e satisfakshon mas grandi ku abo ta pasa? E satisfakshon mas grandi ta pa ora bo wak e hendenan grandi yega den e bus. Palm Tours, Kini Kini Tours ku ta yuda nos. Nos tin hopi hende pa pa bisa danki. Pa wak nan yega pa nan sa ku nos ta pensa riba nan, nan ta bisti, nan ta yega, nan ta haña algu kome, nan ta haña algu bebe, anto pa wak e smile den nan kara. That's the biggest satisfaction pa mi por wak kon nan ta enjoy full e anochi. Anto hiba nan bek na kas, that's my full enjoyment. Sigur sigur. Nos kombersá un rato ku Lisette di Cas Marie. Lisette tambe ta un organisashon ku semper tambe ta invitado di Glenn pa tei presente i bo eksperensianan ku e show pa bo grandinan. Bon dia, bon dia tur televidente. Danki pa mi tambe ta presente. Glenn, mi ta hopi orguyoso i mi ta bisa Glenn awo di biaha masha danki pa kòrda semper riba nos grandinan. Ami ta un di e personanan ku ta stima nos grandi na Aruba. Mi ta haya nos mester hasi hopi mas pa nan. Mi ta bai way back ku Glenn sinku aña ku nos ta dut mee vanuit Kasi Saba. Manera awe nos tin kolega di Saba tambe presente. Yes, Roxanne. Roxanne, activiteiten begeleid ku ben for di e tempu ei ami a dut mee ku Glenn i awo Cas Marie tambe ta envolvi e ultimo añanan aki. Ke men nos ta super orguyoso ku esei ta tuma luga. Manera awe mainta mi a bisa Glenn tambe e no ta pa e grandinan so, pa e famianan tambe. Pasobra hopi grandi ta biba na kas ainda, pasobra luga na ansiano, luga e ansiano no tin tur ora ke men e trabou pa guia bo ser keri na kas ta hopi duru. Anto un konsierto asina pa e momento di e aña aki tambe lokual ku ta e kuaresma, e e momento di reflehá energi pa bo haya energia nobo, e konsierto ki ta perfekto. E no ta simplemente un konsierto di músika, bin have fun, ya klaro, e ta un músika gospel, ta músika ku ta inspirá, e palabranan bunita, positivo, ku nos tin un ser kreador ku Ku tin nos awe kaminda nos ta. Asina Anto mes. e mensahenan aki ta yega sigur sigur serka nos tur. E ta duna energia nobo. Mi ta konta Glenn, aña pasá mi mes persona a bira hopi emoshoná durante e konsierto. Pakiko? Pasobra pa bo wak e streanan ku ta sali di e grandinan wowo ta inmensamente Net einan dushi mi pa mi wak, kier a no? bai. Ora Si. ora ku e konsierto kaba, ki ta bo eksperensia ku bo ta lanta kuné? Scuchando nan den e siguiente biaha cu bo topa cu nan. Full light. Nan ta super light, super contento. E ta e bo no por beschrijf e cara, e e e e wowo, e contento cu nan ta y famianan tambe. Y nan ta keda, den mi caso mi clientenan hopi di nan ta demencia, ke men pero toch e ta keda un un cos cu nan ta corda. Pasobra ni ayera ya mi a cuminsa anuncia caba, cora bon, mi tin un date cu bo djasabra. Paso ya mi a puntra casá caba si ta ok, anto e ta bisa mi bay bisa casá, mi a bisa no, casá bisa ta bay ke men bo ta on, si, contento, kico ta bisti, ki ora ke men por ta e momento ey, pero mas ora no ta lubida, pero nos ta keda ripitié y una bes na make mey e anochi e ta haci nan super feliz, sigur cu si. Claro, pa haci esaki naturalmente tin hopi preparacion su tras, e e grandinan manera cu cu Glenn ta gusta haci cosnan delanta, traha cu planning ta hopi importante y awe ta un dia oficialmente cu ta bay un anuncio especial na tur nos grandinan aki na Aruba. Prome cu nos bay nan Glenn, kende ta e artistanan cu nos ta spera e aña aki? E artistanan, uh, nos a bai un tiki mas, un tiki mas ku normal. Nos a trese tres artista di afó, ku ta Juana Coco, Juana ku Coco, hopi tempu wow, ku no a no. bin Aruba. Dies aña mi ta keda, of E ta un diesdos mission aña. ku bo a kumpli kuné di aña pasá ku nos a papia di dje. Sí, korekto, Tremendo, korekto. Juana Coco, Dus tremendo. Juana Coco ta bin, Willy Rodriguez, Mi amigo trobe ku Willy. no a bin aña pasá, e no por a bin Korekto. aña pasá. E ta bin, e biaha aki. Anjoli Klooster, hopi hende a Fantástico, hopi pidi pa pidi, hopi Yes. pidi. Dus hopi hende a mese aña pasá, pasobra aña pasá tabata sold out tambe. I ya, di Aruba, Eltienne Yazagaray ku semper ta ei. Nos tin Luigi Cortes e biaha aki. I nos tin Jerino Bas, tin un kantika super super bunita, No Tene Berguensa, anto e ta bai presenta esei tambe pa nos. Dus nos tin seis artista den un solo anochi. Den un solo anochi y un anochi mi por bisa bo di experiencia pa pa ta hunto cu bo cu bo y tambe cu Lisette y otronan e ta sumamente bunita e ta increibel e experiencia cu bo ta biba y nan e emocion e e e hendenan tin biaha tin cierto cosnan pa conta di nan e ta e ta masha bunita mes. Absoluto. Pero mi kier tuma tambe the opportunity pasobra e ta full un organization to pa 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 pone tur kos den otro pa e grandinan, sea ke mende transport, Nan tin hopi den rolstoel y eyenan mi mi ke tuma the opportunity pa mi bisa danki tambe na de Palm Tours, Kini Kini Tours, Funari, bo sa cu ta yuda nos tene man, tene un man. Si, tene un man, ta e bus tour. E bus di rolstoel. Anto sin nan nos no por a yega asina leu pa e hendenan grandi por bin na Cas di Cultura. Y sigur sigur Cas di Cultura mes. Sigur sigur un danki na nan, na henter e gerencia Vicky, henter su staff. Masha masha danki p'esey. Mi ta sinti mi parti di e organisacion. Absolutely you are. Hopi hopi nice. Glenn nos tin algo bunita pa anuncia pa esey. Si, nos tin algo hopi bunita. E ticketsnan Ku mi ta bai duna Cas Marie, Lisette. Masha danki Glenn. Mi tambe tin pa Roxanne di di Saba ku ta kinan tambe. Dus mi ke bisa tambe danki na tur di nan pa nan por bin i nan ta hasi hopi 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 trabou tambe kuida nos grandinan. Dus mi ke bisa you know éxito na bosonan i congratulations na bosonan pa bosonan. Hard work. Masha danki na nomber di nos grandinan masha danki Glenn y mi colega Roxanne tambe danki esaki ta un bijtank di gasolin cu ta duna energia nobo pa sigui no manera mi ta bisa y ya nos grandi ta super contento entusias sigui cu e bon trabou y anos cu ta organisa hopi cos pa nos grandi nos sa con duro e trabou ta. Y manera mi a bisa Glenn, semper na ordo. Si mi por yuda den algo semper, y mi ta kere Roxanne y Nedito, ke men hopi exito pa e anochi y nos ta e sigur sigur cu hopi amor y nos lo enjoy. Danki. Fantastico. Glenn, thank you so much pa bin akinan. I thank you. Y dja bierna awo, den e siguiente programa nos ta bay combersa cu algun di e artistanan cu lo ta na Aruba. Y pa nos ta un placer di introduci nan, combersa cu nan tambe. Glenn, thank you so much my friend. Thank you. Danki Ivan, danki Telearuba y Aruba bo ta bendiciona. Sigur sigur, nos tur. Tremendo. Mai un poco di un mes, bo ta bendiciona. Tremendo, tremendo. Hopi hopi danki. Thank you. Nos ta bay continua cu e programa, nos ta bay awor pa un segmento especial Mentalidad Efectivo. Sumamente interesante. Ban pensa aki. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Bon dia televidente, mi nomber ta Paloma Osorio. Bon bini na un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Awe nos tin cu nos den programa señora Asha Dongen. Welcome Asha. Danki Paloma, danki pa e invitacion. Sigur cu si. Nos a papia di cu nos ta consumidornan. Anto manera bo sa, ami y abo ta gasta awa. Nos ta consumi awa tur dia. Asha ta bay splica nos un tiki con esaki ta funciona. Asha, manera cu nos sa, nos ta consumi awa tur dia. Con esaki ta bay na Aruba? Sí, bo por bisa cu nos tin dos funcion pa ki nos ta usa awa, pa nos prome necesidad, cu ta higiena y nutricion, y e otro ta e parti mas luhoso, ora por ehempel bo tin un pool na bo cas of ora bo tin un cura grandi cu hopi mata. Ok, anto si nos ta wak un famia, kico ta e averahe di awa cu nan ta consumi pa luna? E averahe ta dieskuater kub pa luna, meter kubico esei ta, i esei ta basá riba un famia di dos adulto i dos mucha. I si bo kohe dieskuater kub ei, e ta yega na shen i dieseis liter pa persona pa dia. Wow, esei ta hopi, of e ta zona hopi? E ta zona hopi, pero e no ta, foral si bo konsiderá ku un baño so ta kosta bo, un baño di sinku minüt so pa persona ta kosta bo sesenta liter. Dus es e ora i 60 liter di e 116 liter a bai kaba. Dus bo por imaginá bo ku e ta bai hopi lihé. Sigur, pasobra nos ta gusta bai hopi bia, dos pa tres bia pa dia. Dus sigur sigur e ta subi un tiki mas. Sigur, dus si bo ke spar awa, kuminsá na baña sinku minüt òf ménos i no dies djesinku minüt pa rilèks, pero gewoon tum'ele pa e funshon di baña. Sigur ku si. Wèl, hopi biaha nos ta tende Ku nos a haña resibonan haltu. Ta bisa mi no ta komprende dikon mi resibo a bin asina haltu. Pero kisas tin kosnan ku nos a hasi fout i nos no sa. Konta nos un tiki di esaki, Asha. Sí, por tin diferente kousa. ku ta kondusí na un kuenta di awa halto. E promé ta lèkashe. E por ta un lèkashe di un kranchi òf un òf bo wc, pero e por ta un lèkashe grandi tambe den tuberia bou di flur ku bo no sa ku bo tin. Pero simplemente e por ta tambe ku bo ta usa hopi awa. I den ki áreanan esaki por ta? Den ki área nos por ta usando hopi awa, por ehèmpel? Lokual bo ta usa hopi awa p'e ta baña, ta laba paña frekuentemente i kòrtiku, dus hopi biaha bo ta laga e wasmashin drai, hopi awa pa mata, dus si bo ta duna mata tur dia awa i bo tin un hardin grandi. Esei ta eigenlijk e sunnan ku ta gas na kua bo ta gasta mas tantu awa. I bo bisa segun web no tin tipsnan ku nos por haña pa nos ta mas efektivo den e áreanan aki? Sigur sigur. Un tip super simpel ta ora bo skeiro djente no laga e awa kore. Ora bo feita no laga awa kore. Pero tambe spar vang op e awa ku bo ta usa den kushina. Si bo laba fruta òf bèrdura no laga e awa kore bai pero tir'el pa bo matanan. Anto asina tin hopi tip. I nos tin un online calculator riba e website webaruba dot com. Einan Door di hasi un tipo di quiz ku tur tipo di pregunta, bo ta haya sa kuantu awa bo ta usa i na kua aktividat i nos ta duna bo tip kon bo por baha bo konsumo. Dus eigenlijk nos ta komprondé bon, na prinsipio nos a papia di ku nos tin nesesidatnan pa biba i nos ta gusta luho. Ta importante pa nos identifiká den kiko nos ta gastando plaka i sea sabí ku e konsumo. Pasobra ora ku nos spar den awa, e ta bin bèk ku nos ta bai spar den plaka. Dus danki Asha pa e informashon aki nanan. Ku esaki nos ta terminá e seshon aki nanan i invitá bo pa bo sintonisá nos otro siman aki nanan. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Y nos ta bek pa asina ki nos continua cu nos topico di awe, bibo y directo for di Universidad di Aruba. Contento di tin bo hunto cu nos, si ta bo ta join, bon bini na nos mainta awe djarason memey di siman. Nos ta combersa awo cu otro maestra y tambe un studiante for di universidad. Nos ta papiando cu Glendeline y tambe pa Evie. Sigur Evie ta hopi interesante. Nos ta bay un topico cu hopi studiante ta gusta, e stage. Pakico? Pasobra nan ta haya chance di conoce y pone nan loke cu nan a siña den practica y siña kico ta experiencia di otro. Y especialmente Evelyn, Evie tin cu conta nos over di su stage cu el a cabi bin for di Belgica. Ke interesante! Sigur cu si, pero nos a cuminsa prome cu e parti di stage, con importante esaki ta, e proceso pa bay stage tambe, kico ta e beneficionan ora ta manda nan, pasobra tin tur cos cu bosonan ta haci pa kico di dje, no solamente pa nan gana experiencia, pero pa nan tin conocimento riba e field, ora cu nan ta bay den field traha. Esaki ta hopi importante con e proceso ta pa pa escoge tambe unda ta bay stage. Feliz mainta. Bon dia, danki pa e invitacion. Si, e proceso di stage ta hopi importante durante e opleiding aki, manera nos sa e social work nan ta haña e teoria, pero e ta un kos haña teoria i otro kos pa bai praktiká. Anto p'esei e stage ta hopi importante pasobra aparte di konosementu e studiantenan ta haña e oportunidat di desaroyá nan e skillsnan ku tin mester pa pa ta un social worker. E proseso di stage e ta ya nos por bisa e ta un tiki ta keda na e studiante pa e haña sa pa su mes tambe kiko ta su interes. Nos ta duna e oportunidat di kada aña nan por eskohe un otro organisashon pa hasi nan stage pa asina tambe nan por eksperensiá tur e fasetanan di e trabou. Nos ta stimulá esei pasobra e ora i ora nan ta kla nan a mak mei diferente settings, diferente organisashonnan, pero ora nan bai den nan karera profeshonal ku nan por hasi un desishon mas fásil tambe, hey esaki ta mas pa mi, esei ta ménos pa mi. E parti di stage ta hopi importante tambe pa e aspecto asina e ta un proceso cu e studiante ta siña conoce su mes. Ta pas ora bo bay den e practica den e area e ora bo ta bay apart di desaroya bo skillsnan bo ta bay siña conoce bo mes den hey bo ta wòrdu un tiki konfrontá ku sierto situashonnan. Anto esei nos ta bai duna hopi enfoke riba dje den e kurikulum nobo tambe. Pa duna e suport na e studiantenan kon pa bai om ku sierto situashonnan ku kisas bo sa nan mes a pasa den òf no a verwerk ainda òf mester ayudo kon pa pak an paso e realidat ta ku Aruba tin un su problema social ta grandi pero no grandi so pero complica. Ta den un caso bo por haña diferente sorto di di problemanan hunto anto e ta bira algo impactante pa un studiante cu no tin e experiencia ainda anto nos ta bay enfoca pa support nan den esey tambe. E ta hopi importante tambe experiencia cu bo haya, Levi, pa asina aki nos por papia un tiki riba esaki y e escogencia so ba cabe bin stage for di Belgica y caminda cu ba haya un otro panorama pasobra atrobe e manera cu ya caba presenta e idea ta cu bosonan tambe ta bay haya un tiki bista di locual cu ta e parti di e parti social di diferente paisnan pasobra Aruba atrobe tin su cultura tin su su problemanan cu hopi bes ta multiple compara cu otro paisnan. Pero kon eksperensia di bo ta ta, Levi? Wèl, bon dia. E eksperensia tabata unu super inkreibel. E tabata m'a bai Bèlgika. Esaki tabata promé biaha mi tabata bibando riba mi mes. Dus m'a bai afó, ful mi so. Anto mi mester a siña hopi kos. Mi mester a siña budgetering, mi mester a siña kon pa kushiná pa mi mes, kon pa regel mi transport, kon pa mi ta yega skol. Dus tabatin diferente aspekto ku mi a siña di mi mes, pero tambe mi a konosé hopi hende. No solamente di Bèlgika, pero di Hulanda, di Spaña, di Alemania, di Austria. Anto esaki ègt duna mi un diferente perspektiva di kon problemanan soshal ta riba un nivel internashonal. Anto e ta hopi interesante tambe paso casi niun hende no ta sa unda Aruba ta keda. Dus ami ta riba mi Google Maps mustrando nan unda Aruba ta y tambe splicando nan con nos problemanan social ta hinca den otro y tambe pa anan duna mi inzicht di con di nan ta. Anto e tabata hopi eye opening sigur pa mi trece e knowledge cu mi a siña afo na Aruba pa mi medestudenten. E tabata un experiencia hopi bunita. Loke cu den bo conversacion ta hala mi atencion ta ora bo ta bai, manera cu bo a bisa bo mester a siña budgeteren, bo mester siña cushina. Bo preparacion prome cu bo bai no ta hiba bo einan? E ta hiba mi den e área soshal i klaro mi tin e basen di kas, pero esaki bo ta ful riba bo mes. Bo E ta tin bira diferente. E ta bira hopi diferente pasobra na kas ainda ami komo studiante mi ta biba ku mi mayornan, dus mi tin mi mama, mi tata, mi wela ku ainda ta yuda mi. Kinana mi tin mi mesun outo, pero einana mi mester a koe bus tur mainta. Esei ta un bon konseho bo mester duna nos studiantenan. Si, si, dus e ta ègt. Siña bo y ora mi a cuminsa opleiding mi tabata tin diesocho aña mi a caba caba colegio y mi no a sinti cu mi tabata cla pa bay Hulanda ainda. Dus di ora cu mi a tende cu tin e exchange opportunity desde di dos aña a caba den mi ya mi studio mi tabata sa cu mi ta bay haya e basenan caba pa den derde mi por bay esaki confidently. Kiko e diferencia entre e parti social cu bo a siña di Europa y e parti social cu bo ta biba aki na Aruba? Ya, kinan nos ta un isla hopi chikito, dus eigenlijk tur hende konosé otro, nos ta enfrentá e problemanan eigenlijk no di serka, even though nos ta un pais hopi chikito, pero einanan e social problemsnan ta bira riba un nivel hopi mas grandi. E no ta, bo ta den un isla chikito, bo por haya resources hopi lihé, pero kinanan bo ta Riba un plataforma eigenlijk hopi mas grandi. Anto bra esei ta kiko nos lo ta enfrenta kinanan. Esei ta ora bo bin bek bo tin ku hasi un verslag, un presentatie tambe di bo stage? Si, nos ta skirbi un eigenlijk un after stage reflectie di kiko tur nos a siña y no solamente esei pero kon nos curriculum ta hinka den otro, nos tin nos core competencies ku nos tin ku defend, anto esaki yuda mi masha hopi mes den defend mi core competencies pasobra tur esakinan ku mi ta siña Ainda mi ta bezig ta trece nan dilanti awor aki nan den mi stage. Como maestro? Sí, mi kier a duna e e e nadruk ku e exchange eigenlijk e ainda nos no tin exchange di stage mes. Loke Evelien a hasi ta eigenlijk kambia su semester di universidat pa esun di Bèlgika. Dus e ta haña otro otro lèsnan, otro vaknan, pero ainda pa e curriculum nobo nos ta purbando di yega na partnership ku otro universidatnan di afó pa asina nos hasi e parti di stage tambe mogelijk. Pasobra esei ta trese un tiki mas preparashon i organisashon entre e universidatnan. Pero esei nos ta looking forward p'e. Pero si, e ta, e ta, e semper nos ta stimulá si e studiantenan bai afó. Bai afó si bo tin e oportunidat di bai e exchange, paso manera bo ta wak e eksperensia di Evelien, nan ta siña asina hopi ku djis solamente e social work, pero tambe e parti personal, no? Bira zelfstandig, bo tin ku siña organisá bo E ta diferente, pasobra bo ta konan. kina manera ke ta bisa ku bo mayornan ainda bo sa ku. Ya, nan t'ei. Sí, sí, sí. I einanan, ya, bo ta bo so, bo no tin choice, bo tin ku hasi e e tareanan aki riba bo mes. Pero i nos sa ku e e for di investigashonnan ku a wòrdu hasi esei ta un di e punto kardinalnan pakiko no tur tur studiante ta make it tampoko ora nan bai afó. Dus Esei ta hasi tambe ku den e curriculum nobo. Kiko ta e struikelblok ora nan bai i nan no ta make it? Sí, vooral e parti di zelfstandigheid, dus ta e parti mas impactante pa nan. Esei no ta hasi ku boso ta bai prepará boso hendenan mihó pa ora nan bai? Korekto, den e curriculum nobo mi mes ta enkargá ku e parti di desaroyo profeshonal i personal. Esei ta bai hasi ku nos ta bai duna e mas atenshon na e desaroyo personal. Oke, siña konosé bo mes, pero prepará tambe riba e aspekto di ta zelfstandig, zelfredzaam. Bo sa tur e e riba e área personal ku ta nesesario pa ora nan kaba, si nan ta keda akinan, nan por ta, bo sa. Profesionalnan critico y y bon para, pero tambe ora nan bay dicidi di bay afo cu nan tin e e bagage ey cu nan cu nan por ya fungi riba nan mes. Pasobra con cu bay bin bo ta bay ta bo so y nan y y ya e media ta haci cu nos por ta cerca den comunicacion cu nos mayornan etcetera pero bo ta bo so. Levi, Bo mes tin cuanto, cu regel esey mi eseinan. kier a bisa, cuanto tempo bo a experiencia esaki, cuanto tempo bo a keda einan na Bélgica? Ah, m'a keda di september te m'a bin bek februari. Primero bo pasa e Dus. dianan mas dificil Sí. familiar cu ta Pasco, Aña Nobo. Mhm, sí, pero e hopi bon ta, manera Glendeline a bisa, media ta hopi importante. Comunicacion cu mayornan ta bay hopi facil. Mi mama tawata lanta mainta trempan ora ta mainta einan pa message mi. Y tambe cu school mi a haya hopi bon support di mi mentor, tin anything cu a pasa e tawata cla, mi tawata yam'e, mi tawata papia cu ne, nos ta bay tambe met z'n tweeën, dus m'a bay cu un medestudent y nos tawata support otro, cu mi roommatesnan mi tawata tin hopi support tambe. Mi ta interesa pa sa di bo, kico tawata e e les di mas importante cu bo no tawata spera di pasa den, pa pasa den? Well, Definitely ku mi tin confidence den mi mes pasobra mi a bai ku por ta un tiki miedo di kon e ta bai ta, e ta ta prome biaha mi a subi avion riba mi mes, prome biaha mi bai biba riba mi mes, dus eigenlijk e tabata un miedo di hey mi lo make it, anto ora mi a bin bek anto kada bes mi konta mi experiencia e ta fill mi ku hopi joy pasobra hey mi a make it, mi tin e confidence Ku esaki tabata algu hopi grandi ku m'a enfrentá i m'a bin anto sali ku un eksperensia hopi bunita. Levi, hopi danki. Glendeline tambe hopi Danki. danki. Pasobra asina ei nos ta haña un bista tambe di kon importante ta ku bo por studia aki na Universidat di Aruba, akreditá riba diferente terenonan kaminda ku abo por kis. Pasobra awe nos ta papia riba social work development, kual ta esunnan nobo ku nan ta adaptando i tambe hasiel e mas efisiente ainda. I atrobe akreditá mundialmente, kual bo ta haya un eksperensia úniko di studia den bo propio kas. I pa atrobe parti di studielening ta hopi importansia, bo ta spaar tambe enanan, pasobra bo ta na kas. Pero esei no ta kita ku eksperensia, mi ta bisa atrobe di biaha, di bai riba bo mes, manera Levi a menshoná, esei nos no ta kita efe bo, pasobra bo ta bai hasi exchange, bo ta bai stage den eksterior, i esei ta hasi el agradabel pasobra. tòg e hóben studiante ta haya oportunidat di bai den eksterior i eksperensiá esaki. Esei ta e parti mas ku nan ta gusta. Klaro ku si. Pero kiko ta bin su tras, manera Levi mes a konta nos, e tin su bagahe, pero prepará semper p'e i manera ku el a bin kuné, e konfiansa i e por i nos tur por. Nos ta bèk djis aki ku muchu mas pa bo. Su promé elekshon. Su promé outo. Su promé diploma. Su promé amor. Su felicidad tambe ta conta. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellaris Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana wo. Deal di cash, gosa tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Van Blast de cash, triplifica. Blast de cash, awe nochi mi placa ta sigura. Stellaris Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Pasa un feliz carnaval. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta back pa nos continua cu mucho mas for di Universidad di Aruba. Mientras tanto nos hobennan, nos futuronan cu ta n'e scolnan basico tin nan pauze, e ambiente y nos ta kinan den cura den e jardin esta dushi cu e biento dushi cu tin bou di e palonan aki caminda nos ta mira hopi di studiantenan ta sinta cu nan laptop y nan tablet, nan ta studiando, conversa, intercambia y nos tambe ta siña di nan. Pa nos un placer di tin awe hunto cu nos Kimberly. Con bai Kimberly? Bon dia. Bon dia, bon dia. Danki pa tin nos den boso programa. Kimberly, awor cu nos ta papia riba e parti di research, cual ta hopi importante pa cada studiante ora cu nan yega akinan, depende cua materia nan tene, den ki richting nan ta bai, pero semper esey ta parti tambe di e curriculum di research. Con boso ta yuda nan den esaki? Pasobra ora nos papia di research, esaki ta amplio, pero tambe nan mester tin un guia con pa haci esaki. Sí, korekto. Wèl, nos studiantenan desde na social work desde promé aña kaba nan ta kuminsá haya onderzoek. Esei ta sigui te ku final di nan programa. Dus kuater aña largu nan ta hay'é. Den e promé aña nan ta haya un introductievak over di dje pa nan por siña kiko ta e basicsnan di onderzoek. Despues di esei den jaar twee nan ta bai un tiki mas gericht riba e parti kualitativo ku ta mas bien e interviews, kon pa hasi interviews, Kon pa skibi data keseinan, resultado, dus ègt pa e tin un betekenis. I den derde jaar nan ta bai mas e parti kuantitativo, unda ku nan ta siña mas di number, dus bijvoorbeeld anketes afnemen, dus wanneer bo sa CBS of BBA ta hasi anketes, wanneer nan ta haya un taste di kiko esei ta. I por ultimo den vierde jaar nan ta kab'el semper ku un onderzoek. Ku un scriptie unda ku nan ta hasi nan pasantia i nan nan ta hasi nan onderzoek tambe. Dus e ta ègt un vraag, un pregunta di e organisashon ku nan tin ku kontestá binnen e Meneer, bo bisa den bo introdukshon di bo momento ku bo kuminsá bo ta hasi investigashon te na final. Korekto, pasobra nos ta haya investigashon na Aruba ta hopi importante, vooral ku Aruba no tin hopi data. Anto si bo wak bon instansianan sosial hopi biaha nan ta chikito, nan ta implementá diferente proyekto, intervenshon, pero hopi biaha no tin un Un hende in house ku por evaluá kon bon nan ta òf no ègt a base di di onderzoek. Anto dus nos studiantenan ta siña e ya e práktika kon pa hasi esaki pa ègt midi tambe si algu ta funshoná òf no. Dus nos ta wak e hopi importante pa Aruba sigur. Hopi di e onderzoeknan akinan despues ta keda registrá tambe, por ehèmpel riba diferente aspekto i nivelnan ku nan ta hasié tambe ta yuda nos pa tin diferente datanan ku nos mester riba diferente temanan tambe den nos komunidat. Pero esaki ta keda wardá ku semper bai por buska esakinan bèk a base di lokual ku e studiante a trese dilanti? Sí, eigenlijk nos onderzoekennan ta habrí di mes ku bo ta hasi den overleg si ku instansia unda bo ta hasi onderzoek. Dus nan nan ta hasi onderzoek den opdracht di un organisashon. Dus depende e sensitividat di e onderzoek, manera si ta kualitatief hopi biaha e por ta un tiki mas, dus ègt interviews e ta un tiki mas sensitive. Ken bo ta wak kiko bo por saka afó, pero manera ora ta yega na kwantitatief onderzoek ta ègt data, number keseinan, hopi biaha si nan ta habrí. Over het algemeen nan ta habrí, nan ta den nos biblioteek, pero ora ku studiantenan graduá nos ta invitá ful Aruba su sociaal veld pa nan bin eksperensiá e resultadonan. Esei ta importante, no? Pasobra ku tin biaha si mi ke hasi, por ehèmpel den nos kaso nos ke hasi un programa investigando algo, Mester tin un kaminda ku nos por haña informashon pa nos por kana riba dje. Sí, souiso nos tin nos tin e database di tur tur e produktonan ku tin hasí i ya nos tin nan available den bibliotek akinan souiso. I manera mi a splika awor ei ora di di skrepsi nos ta invitá ful komunidat sosial pa nan bin eksperensiá esei, pero bijvoorbeeld tambe nos ta hasi pa e vakanan den tweede ku derde jaar ku nan ta hasi op un instansia. Nos ta koppel esei bek semper na e instansia. Dus e instansianan ta haya e resultado i nan tambe tin ora ta invitá otro hende pa bin wak e resultado si nan ta pensa ta relevante pa nan. I esa ta ku ora ku nan haya e resultado ku nan ta pensa ok nos ta sinti ku e informashon aki mester bai na un otro instansia tambe nan mes ta hasiel. Dus nan mes ta pensa ok mi por duna un voorbeeld nos a yega hasi un onderzoek riba nos grandinan na Aruba anto E fundashon unda nos a hasi a pensa, hey, esaki ta interesante pa ser haya sa e resultadonan aki, dus nan a kompartí ku nan. Dus no ta, sigur no ta kos ku ta keda sekreto at all. I esei no ta e bedoeling tampoko di onderzoek. Instansianan tambe òf organisashonnan ku mester i kier esaki por semper bai tuma kontakto universidat. Asina aki muchanan tambe ta haya otro opdracht den otro field tambe pa nan por bai investiga esaki. Esei nan nan por hasi tambe, no? Via di universidat nan por tuma kontakto, so nan mes kisas kier sierto research nan wòrdu hasi, nan por hasi esei via di bosonan. Sí, sigur ku sí. Mene, ami mes ta responsabel pa e vak kwantitatief den derde jaar. Anto e nan eigenlijk tur aña mi ta haya diferente instansia ku ta aserká nos pa hasié. Último nos a hasié den kolaborashon ku Tienda di Edukashon, Telefon pa Hubentut, Fundashon pa Nos Muchanan. I nan mes ta aserká nos, tin ora nan ta aserká nos asina hopi ku nos tin ku bisa nos no por karga tur esei e aña aki, dus ban ward'é pa otro aña i nan sa warda tambe. Instansianan unda ku muchanan ta hasi stage, estudiantenan ta hasi stage, tin ku koppel'é ku un skripsi, dus nan souiso ta haya nan onderzoek hasi. Ya, e ta diferente manera nos por wòrdu approach pa hasi esei. Ja, e vak aki ta un vak hopi importante. Sí, hasta den derde jaar trouwens, awor mi kabi kòrda, den derde jaar studiantenan ta loop stage, nan no mester hasi onderzoek. E aña aki nos a haya diferente instansia ku ta pidi pa onderzoek, unda eigenlijk no ta e lugá ainda pa hasiel. Dus einan bo ta wak kon hopi nesesidat tin na onderzoek. Di informashonnan klave i atrobe loke mi ke bai riba dje tambe ta ku e ta e ta unu konfiabel, e ta unu garantisá ku ta un trabou di research investigativo anto ku e hoben studiantenan ta hasi òf studiantenan na universidat ta hasi ku ta konfiabel, por konfia riba nan. Sí, sigur ku sí. I tambe nos ta siña e studiantenan kon pa praktiká étika den onderzoek. Kon pa bai om ku informashon di hende, kon pa bai om ku kontestanan ku ta duna bo. Ya, Aruba ta chikito lihe. Bo por saka fen un onderzoek binnen un organisashon chikito, bo por sa, ah, por ta ta tal hende, dus kon bo ta bai om ku esei. Dus riba e gebied ei tambe e studiantenan ta wòrdu, ya, prepará. I esei ta pasobra nan ta haya kuater aña di práktika eigenlijk. Realisá. Kuantu tempu kada un di e onderzoeknan aki boso tin manera un un time limit pa nan ku nan tin ku kaba kunele òf esaki ta dependé di kada un onderzoek? Nos tin e programá pa kada onderzoek ta mei aña, dus bijvoorbeeld den scriptie den e vierde jaar nan ta tuma ya mitá aña, e ultimo mitá aña. Pero ora ku ta un vak dor ku e ta gekoppeld na un periode tambe mas tanto ta den un semester. Dus den full un semester di cinco, seis luna ta depende, bo ta purba pa e vraag ta grandi genoeg of chikito genoeg cu den e semester ey nan lo por cabe. Pasobra bo kier tambe duna bek na e instancia cu ta haci e peticion, bo kier make sure cu nan ta haya e resultadonan na final, dus nos ta purba di fete binnen e semester. Investigashon komo parti di boso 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 dunamentu di lès. Kua ta e investigashon ku mas ta bin dilanti aserka boso? Riba ki tereno? E ta varia masha hopi mes. E ta varia hopi. Eigenlijk e ta asina divers y cada, bijvoorbeeld den tur e stagesnan, nan ta loop stage, nos tin awor aki 20 studiante den den vierde jaar, dus nan ta na tur diferente instancia, ke men e ta e ta varia. E ta bay Onderzoekennan ta bai over di partisipante, pero tambe over di awoki loke ta biniendo mas padilanti ta onderzoek riba e trahadónan, kon nan ta eksperensi'é. Tambe bo ta wak efekto bijvoorbeeld di traha hopi ku partisipante, ki efekto e tin riba bo, kosnan ku ta birando hopi mas ya popular òf ta haya hopi mas interes awendia pa wak kon anos ku ta traha kon sierto situashonnan ta afektá nos. Sí, p'esei mi ta puntra pasobra riba diferente tereno, riba diferente materia, tin asina hopi, mi ta imagina ku ta asina hopi request pasobra atrobe Aruba su sistema ku no ta CBA so, pero no tin otro kaminda ku bo por bai buska informashon aki ku ta departamentonan konserní, depende atrobe den ki richting bo ke bai, pero esaki mes hopi departamentonan asta gubernamental tin un tiki mi ta bisa no tin e informashon akinan, nan tin Masha poko y akinan bosonan studiantenan universidad ta hunga un rol hopi importante. Pues asina ta yuda nos tin y by the way by the way ta actualisa informacion tambe so hopi bes e informacion cu tini ta binti trinta aña pasa y asina nos nos studiantenan ta duna un un actualisacion depende atrobe e request cu bosonan ta haya. Si, corecto. Y nos ta wak tambe cu studiantenan ta hopi entusiasma pa haci onderzoek. Investigashon, ya eigenlijk ora nan kuminsá ku e vak tin ora nan ta tiki strufjes den e vak pasobra ta algo ku no ta hopi komun. Pero ora ku nan kuminsá wak ku despues di skibi tantu, buska lesa tantu, skibi tantu, opeens nan ta wak e resultadonan ta make sense. Loke nan a hasi, ah e ta make sense pa nan, bo ta wak e entusiasmo tambe. E koperashon kaminda nan ta bai buska informashon ta nan ta e ta bai yendo bon tambe? E ta bai sigur hopi bon. P'esei nos ta haya pregunta asina hopi di vèlt ku tin ora nos tin ku bisa nan nos tin ku pone on hold un aña òf nos ta purba di buska binnen e vak, nos ta purba di traha diferente grupo pa tòg nos por komplasé nan ku un èkstra onderzoek. Sí, sí. I e field atrobe ta hopi amplio, ta di riba diferente materia, riba diferente tereno i esaki ta yuda nos tambe tin un bista en general di e situacion na Aruba. Den diferente field atrobe nos ta haya e requestnan akinan, pero loke ta importante ta por bay casi tur anto ta obtenibel na boso biblioteek akinan mes, cu si abo tambe ta buscando informacionnan riba diferente tema, riba diferente area, por bini acerca universidad pa haya esakinan tambe. Sí, corecto. Y tambe semper por si tin peticion pa cierto onderzoeken, nos a yega haya peticionnan ey, por semper acudi na e departamento di social work, cu ta na socialwork@ua.av, semper nos por comparti informacionnan. Fantástiko ku nos ta haya tur informashon akinan. Tin algo ku kisas ta importante ku nos no puntra? No, mi ta kere ta bon pa enfatisá ku ta investigashon ta hopi importante i tin ora bo ta pensa trabou sosial eigenlijk no, no mester, pero tòg e ta asina importante i p'esei tambe nos ta prepará nos studiantenan no solamente pa ta un trahadó sosial pero pa tambe ku por hasi investigashon despues. Fantástiko. Hopi hopi danki pa kompartí ku nos. E ta hopi importante tur e aspektonan ku nos ta haya posibilidat na Universidat di Aruba. Esei ta lokual ku mas ta destaká, ku nos tin asina hopi posibilidatnan pa abo ku ke studia. By the way, no tin edat mará na esaki. Tanten ku bo tin e, mi ta bisa atrobe, kapasidat i bo tin entusiasmo pa studia, nunka un ta lat pa studia, pasobra di kinan universidat a sali di e personanan mas yòn bai te esun na edat mas halto. I riba dje ta mi tin menshoná asta esnan ku kisas no ta tin e forma kon pa studia manera mi ta bai mi ta bai duna ehèmpel di un persona ku nos a yega entrevistá visualmente inkapasitá a logra kaba universidat. Ke manera kinan bo ta wak e posibilidatnan ta asina grandi i no tin límite ora ku bo kier studia. I studia den bo propio kas esei ta hasiel e mas plasentero ainda pa e studiantenan ku bini i forma parti di Universidad di Aruba. Bisa semper limite ta abo ta pone pa bo mes. Claro cu si. E Universidad a logra saca hopi profesionalnan y ta sigui saca hopi profesionalnan. Kimberly, hopi hopi danki. Danki na boso. Hopi danki. Aki rato ora nos ta bek nos tin mas pa abo bibi directo for Universidad di Aruba y cu awe nos ta invita abo tambe pa pasa haya informacion semper bay bo por bini busca informacion pasobra atrobe e ta importante bo diploma. Esey ta eigenlijk e paspoort di mas importante den bo bida aparte bo paspoort mes. Esey ta habri Portanan pa bo i bo tin posibilidat di studia rònt mundu pasobra nan ta akreditá mundialmente. Aki rato nos ta bèk. Aruba, bo ta bendiciona! Edicion numero cinco ta dia prome di april den e sala gigante di Cas di Cultura. Un anochi di goso, renovacion, energia y cosnan bon pa bo canta a todo pulmon cu Etienne Yarzagaray, Luigi Cortes, Jerrino Baas, for di Corsou, Angelique Klooster y Juano Coco, plus Willy Rodriguez for di Hulanda. Entrada ta 40 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Santa Cruz, Esso-ville y na Gallo Rojo. Edicion numero 5 lo ta grandi, esplendoroso y magistral. Djasabra prome di april 2023 den Cas di Cultura, Aruba. Bo ta bendiciona! Bo ta bendiciona! Bon tardi, bon bini na otro programa Racho di Boxeo. Bon tardi. Ah, dus e cambio di statuut e no ta bay. Nos ke bai analisa e pelea mi e pelea. A su edat di shete aña ku nan a keda laga skol. Ban atrás, ban kuminsá. Pa Suleman a baha un. Y nos ta back. Mi ta spera cu e informacionnan cu nos ta trece pa bo ta sumamente valioso. Mi ta sigur sigur ta na bo gana di manera nos a bisa ora y nunca no ta laat pa nos cuminsa siña bek. Hola, mi a bin universidad y ami ta contento di a haci esaki kinan. Y atrobe no edad bo ta bisa e por ta pa e hobennan cu ta caba un colegio, e por ta pa abo cu kisas despues di tanto aña bo kier bay bek a studia, bo kier profesionalisa bo mes. Universidad su portanan semper ta habri. Sigur sigur. Nos a kombersá e biaha aki ku Sharice, kende ku tin hopi mas informashon, poko mas amplio di tur loke nos por haña aki na universidat. Si, sigur ku si. Manera nos slogan ta bisa, With the University of Aruba you achieve, anto e you achieve ta para pa bo persona, esnan den komunidat, studiante, dosente, Tur hende tin e oportunidat pa eduká nan mes. E por ta den un bacheloropleiding, lokual e studiantenan a papia awe i dosente tokante esun di Social Work and Development. Nos tin hopi mas, pero si bo no ke hasi ful un opleiding pero bo ke keda, komo ta bisa, bo ke keda na, komo ta bisa, informá pa kiko desaroyo nobo tin òf bo por hasi un kurso, bo por hasi esei via nos Center for Lifelong Learning. Esei ta uno y dos, si bo ta bisa no mi ke un certificate program, anto esei ta gewoon cu si bo ta bisa oke como rechten bo ke wak kico ta nobo den strafrecht, bo por volg e curso ei tambe pa anto ricibi un certificado. Dus nos a Tin echt diferente opcion, amplia. Charis. Si, tin asina hopi diferente oportunidadnan obo pa studia bo bachelors, un certificate program, un workshop, un conferencia. Anto manera e studiantenan a splika, e oportunidat di bai afó pa studia òf pa hasi stazje, ami ta kere esei ta hasi e èkstra ku mi ta bisa bini Universidat di Aruba sin miedu, sin duda, hasi bo preguntanan pasobra kompará ku ántes nos ta ofresé bo hopi mas. Sí, nan mi ke bai paso Universidat di Aruba a proba su mes di ta un brug pa yega paso antes no ta tin esaki, hopi di nos studiantenan y te awe cu ta opta pa sali for di scol avansa, un havo of un vwo of un mavo, bay Hulanda of bay Merca, bay Canada of bay den Latino America, bay studia di biaha y ora nan ta afo nan ta ripara cu bo sa no ta loke mi tawata busca. Anto biniendo akinan awo bo san echt ta yuda Bin un e brug ei hasi el e mas sigur. Korekto, manera e Academic Foundation Year sei ta e aña básiko, kòrda bon, bo no mester hasié si bo a kaba bo havo òf bo EPI òf bo vwo, e ta mas tantu si bo ta duda. Pasobra mi ta kere ku nos tur a wak e sifranan ku mas ku 75% den e promé aña ta keda sin tantu. Bo sa ki kos ta? Plaka. E ta kosta bo. Hopi plaka. Korekto. Anto ami ta bisa, si bo ta duda, mi ta komprende bo ke sali fe kas paso no tin campus na Aruba, pero e ta kosta bo. Dus bo tin ku konsidera, bo tin ku pensa. Anto un aña ta pasa asina lihe. Anto e bon ta, ora bo hasi bo academic foundation year, por ehempel, bo ta miho prepara. Dus ora bo pasa e brug ei, anto bo yega na Hulanda of na Merka of na Colombia, Bo sa, bo ta domina bo idioma, bo ta domina bo research. Anto kiko ta mas dushi ku bo por manda kas en bisa, ey, m'a make it, m'a komprondé ki mi tin ku hasi. I tin biaha nos ta sinti mucha e preshon ku bo tin ku bai. No, bo tin ku bai ora bo ta kla. Exactamente. I akinan nan tin ful un aña pa prepará bo pa esei, si akaso tòg bo kier eksperensiá di biba i atrobe studia afó, nan ta prepará bo asta p'esei. No tin un ansha pa kore bai ban pasobra mi a kaba skol awor aki anto mi ke bai sigui studia. E ta ok, pero tambe bo tin ku wak atrobe e posibilidatnan si bo ta prepará p'e. I asta esei universidat ta prepará bo den dje. Pero tambe loke Sharissa a menshoná ta hopi importante. Abo ku kier un diploma èkstra, abo ku kier upgrade bo konosementu, bo ke keda na altura di diferente materianan, pasobra e posibilidat ta hopi amplio awendia na universidat ku solamente un bishita bo ta haya un splikashon di esaki, Sharis. Pero tambe pa inschrijven ta hopi importante pa sa kon fásil esaki ta, Sharis. Sí, sí, sigur, esei ta sigur. Nos inschrijving awendia ta online. Bo no tin ku ni bin kinan. Ami ta bisa si bo ta duda, apliká. Bo por bini di diesinku di mei te ku diesinku di yuli semper lo tin un di e officersnan di Office of Student Affairs unda si bo ta duda nos ta splika bo. Bo ke bin ku bo mayor, bo ke bin ku bo amiga, bo ke bo sa look around pa bo wak kon e ta, bo ke papia ku otro studiante, nos ta habri pa bo. Naturalmente si bo bini net nos ta bezig nos ta bisa purba traha un afspraak, pero tok si bo bini nos semper ta purba di yuda bo pasobra e ta un stap grandi. Anto tin hopi kos ku bo kier i bo no ta sigur, bo ta duda i nos ta ei pa trese klaridat pa bo hasi un desishon informá pa abo tambe por achieve akinan na Universidat di Aruba. Resientemente bo sa ta tin un open house, toch? Bo sa tin un open Korekto. house i ta bai tin mas ainda promé ku e No, nos no ta término bai di tin skol? mas, pero hopi skolnan ta bin bishitá. Anto si bo no ke bin ku skol, bo ke djis bin ku un Bin grupo di boso. friends, ku mayor, ku amiganan, Esei ku ta por. bisa, esei por. Nan ta manda un email na osa at ua punt aw. Osa ta paragraf di Office Student Affairs, osa, O-S-A, at ua punt aw. I bo ta bisa, hey, mi ke bin ku un par di amiganan pa bishita pasobra mi tin pregunta. Anto tur pregunta nos lo contesta. Tin hopi informacion riba nos website, dus mi ta encouragea tur hende browse un tiki, wak kiko, follow nos riba Facebook, TikTok, Instagram, djis pa bo haña e smak kiko nos studiantenan ta haci. Anto si bo ta bisa ainda mi ta duda, Pasa libremente na Universidad di Aruba. Y loke ta importante ta e successful storiesnan di tur esnan cu ta gradua, cu ta termina akinan. M'a menciona un rato pasa Sharis cu kinan nos experiencia di e hoben studiante, pero tambe di e studiantenan cu edad mas halto cu a termina akinan. Hasta un di e studiantenan cu nos ta hopi orguyoso dje, visualmente incapacita, cu a a tuma su su decision di bin universidad y el a logr'é. Ke men bo por logra asina hopi si abo kier y e guia cu bo ta haya for di universidad ta asina amplio. E forma con nan ta yuda bo y prepara bo pa bo por tin bo diploma, pa bo ta un profesional den comunidad, e ta asina grandi e esfuerso pa bo logr'el. Ke no ta djis bini ta parti di un universidad unda bo kier logra bo meta, pero nan ta yuda bo pa logra esaki. Esey ta sigur. Anto E ultimo aña despues di covid manera nos sa hopi hoben ta tin problema ku mi tin ku bisa no solamente psikologiko pero tambe preguntanan ken mi ta kon mi ta hasi mi stress kon mi ta maneha mi tempo anto dor di tur e desaroyo ei awo mi por bisa Universidad di Aruba tambe ta brinda guia mental es desir Si bo ta haña ku ta bira bo sa examen ta bin, bo no sa kon kiko pa hasi. Ta un stress di hopi hopi studiante. Nos ta duna un guia, e guia por ta online, e guia por ta face to face. Nos tin e parti ku nos ta yama Shoko Wellness, pasobra bo mes sa, Shoko ta nos nos simbolo di universidat. Anto esei nos ta yama e Shoko Wellness, anto esei ta Tur studiante, personeel, tambe si bo no ta sinti bon of bo tin duda of bo sa tiki stress na cas of cu bo amigonan of bo identidad, hasta riba esey awor nos a duna guia paso pa nos ora bo a sali for e portanan di universidad nos no kier solamente bo logra como academico pero tambe pa como profesional y como persona paso un desaroyo personal Ta bai yuda bo pa bo komprondé bo mes i komprondé ki rumba bo kier bai i kiko bo ke studia. No tur ora bo ta haña di biaha bo ta bisa, ey, esei mi ke studia. Anto esei ta algu ku nos ta hopi orguyoso di dje, di nos Choco Wellness ku a kuminsá komo un proyekto pero awor. Full time, tur studiante ta haña informashon, tur hende mag E di ta pa aserká. studiantenan di universidat so òf por ehèmpel mi ta studiando na vwo òf havo anto bo sa mi ta den Jammer un stress. genoeg, jammer Mi genoeg e kier un hende pa kapasi apoyá mi. e kapasidat nos no tin, pero si e studiantenan di ipa ta hasi uso pasobra nos ta trahando huntu ku ipa. Ipa ta mas pa pa formashon di dosente, tambe riba nivel di hbo. Dus si bo ta bisa, oke, bo no ke bin riba nos bachelors, bo ke bai ipa hasta esei por i nos ta trahando huntu, pero mas tantu nos ta, nos tin hopi kos online tambe. Dus hasta esnan di vwo por wak, anto bo por wak si e por yuda bo. Pero e yudansa ta Especialmente pa nos studiantenan. E flexibilidad ta uno grandi ora bo ta studia kinan. P'esei Sharice ta menciona, ora bo drenta kinan como studiante, nos ta make it happen pa bo logra bo diploma. Si bo mester mas tempo, si bo kier para un rato sigui despues, tur cos ta posibel akinan na universidad. E flexibilidad ta loke ta yuda un studiante termina su, ban pone su grado ke el a escoge, su bachelors, Of otro den otro richting ku bo ke bai, pero esaki ta importante, ku nan ta yuda bo logra bo meta. Doesn't matter kon difisil kisas e ta pa bo, pasobra pa nan, nan ta hasi el fasil dor di e yudansa ku bo ta haya. Sharis, hopi danki Sharis. Danki na bosan tambe pa e oportunidat pa semper bosan ta na kas akinan na Universidat di Aruba i mi ta bisa si abo na kas si abo tin pregunta pasa seka nos libermente manda nos un email pasobra nos ke papia ku bo. Pasobra e ta difísil. E ta un parti nobo, un reto nobo den bida i tin biaha e ta difísil pa tuma un desishon. Nos ta ei pa bo i danki semper ku nos por konta riba nos mainta i nos ta sigui den e futuro briliante pa nos tur achieve. Eso. Seguro ku si. Nos komunidat, un komunidat eduká ta un komunidat ku sa den ki richting e ta bai. Mas nos elevá nos nivel di edukashon na Aruba, mas mihó e ta pa nos propio komunidat, pa nos propio pais di tin profeshonalnan den nos komunidat. Aki rato nos ta bini, nos tin ainda Jonathan, ku ta bai papia nos tambe un tiki mas riba Social Work Development, kual nos tin papia riba e bachelor degree akinan, pero tambe kiko ta e rekisitonan ku abo mester tin pa bai den e richting akinan. Ora nos ta bek. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta back pa nos continua cu casi den e parti final di nos entrevista. Manera cu Xiomara a bisa prome cu break, nos tin un bia mas Jonathan. Y Jonathan a bin cu un hoben studiante tambe. Y e parti mas cu ta bin dilanti awor aki ta cu hopi bia nos a pensa trahador social ta hende muher. No, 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 shon. Trahador social ta hende homber tambe y e rol importante cu un hende homber por hunga den esaki. Berdad, Jonathan? Sí, korekto. Mi ta kere, ya, danki pa e space again, pero mi ta kere den e kaso aki ta hopi importante pa nos kombersá tambe un tiki tokante esei, e ròl di hende hòmber den e trabou sosial. Nos ta bira ku mas i mas durante e último añanan e trabou sosial òf e trabou den e área di care basically ta hopi konsentrá riba e ser femenino. Pero esei no ta kita sí ku den e kaso aki tin hende hòmbernan ku ta studia pa diferente e trabounan den ya den e sector social hasta, psicologo y diferente otro, pero tambe den e caso aki incluyendo trahador social. Y nos ta pensa cu pesey tambe ta hopi importante pa durante e pro e e promotion bo por bisa di e curriculum nobo aki nos enfoca cu nos ta habri pa tur hende, tur hende nificando tambe e ser masculino, e ser femenino. Nos no ta diskriminá i vooral tambe hopi importante pa nos por midi e impakto tambe despues i kon esaki tin òf ki influensia e tin riba e sektor sosial. E ta importante tambe pa nos kombersá ku un di e studiantenan, den e kaso kinan di trahadó soshal, ku bo a kis pa bai den e richting aki i dikon bo a kis esaki? Wèl, e motibu dikon mi a kis pa social work Tabata pasobra un mi gusta papia, anto di dos mi gusta yuda. Ke men prome mi tabata kere bira un psychologist, pero esei mi a bisa bo sa kiko mi no sa precies kiko social work ta, ke men la mi teste. Anto m'a teste, anto m'a fall in love kuné, ke men for di dia m'a teste mi a bisa no esaki ta esaki ta loke ta topa mi. I den ki richting abo ta pensa di bai ora? Ku richting, ku ki target group mi lo ke traha kuné? Ami mes lo ke traha ku hobennan ku ta relate. Ku ta den mane gang of ku ta asosia ku kriminalidat ke asina, esei ta loke ami ke bai mas den dje. E ora bo ta bai den parti di reclassering e ora? Si, korekto, si. Esei tambe ta hopi importante. Komo hoben i ora ku bo kaba ainda bo ta hoben, e ta importante pasobra ora ku bo ta haya tipo di hobennan ku ta bai den e kaminda kinan, vooral ku nan tin ku bai bek den nos komunidat, nan ta kai será. E parti trahadó sosial ta ta ke kende nan, pasobra nan mester di e guia kinan. I reklaseren ta un ròl hopi importante. I e nan, ora bo ta papia e mesun lenguahe ku un persona di bo mesun edat, bo ta yega nan mas liher. Korekto, si. I no ta e lenguahe so, pero manera nos a bisa e sekso tambe. Pasobra manera ku nos papia bon, e mayoria di e personanan òf e hóbennan ku ta betrokken den esei ta hende hòmber. Anto bra. Komo un hende hòmber mi ta sinti ku mi por connect mas mihó ku nan ku si ta un un hende muhé ta approach nan. Esaki ta hopi importante Jonathan. Korekto. Wak vooral den e tereno akinan no. Ku nos sa ku nos nos falta mas trahadó sosial riba e field akinan. I ora ku kisas atrobe, bueno mi ta mi ta bisa e edat ta un ròl ku bo ta hóben tambe bo papia ku nan, pero ku ta un un hende hòmber ta papia ku un hende hòmber. Esei ta hasiel e mas fásil kisas i mas kómodo pa pa e persona ku e ta bai atendé kuné. Sí, korekto. Mi ta kere ta bon pa menshoná ku ami mes biniendo di e vèlt sosial, pasobra mi a traha pa basta aña komo trahadó sosial i awoki dosente kinan, bo ta mira e impakto tambe ku esaki tin ariba e persona pero tambe su sistema en general. Esei ta nifiká ku no solamente den e kaso aki bo ta wak ku por ehèmpel ora nos deal ku un mucha òf ora nos deal ku un hóben por ehèmpel e tin un mama ku un tata den hopi kaso i tambe ku ora bo bai pak aan diferente social issues òf e problemátikanan sosial bo tin ku tackle no solamente e mama, e hóben pero tambe e tata den e kaso aki. I nos ta mira ku e e tin ora e tata no ke papia ya òf e ta sera su mes pa motibu ku e no tin un hende ku e por identifiká su mes tampoko pa e por open up tokante e tópiko den e kaso aki. Dus riba e aspekto e bo por bisa sosial, e aspekto emoshonal pero tambe spiritual ya e ta hopi importante pa nan por tin un persona ku nan por identifiká nan mes i finalmente bisa ok si mi ta papiando ku un persona ku por komprondé mi parsialmente ounke ku ya den e kaso aki e trahadó sosial ta kompetente ku tur abilidat pa asina i tambe e por duna e servisio i e guia vooral ku e persona mester. Nos bai bèk pa e hóben aki hasiendo esaki na e momento aki. Bo ta poniendo i ya kaba den práktika ku bo sernan kerí rònt serka bo amigonan. Bo ta hasiendo e práktika e práktika aki sin kisas nan sa ku bo ta hasiendo? Sí, sí, sigur ku sí. Ora ku mane pa splika un tiki over di kiko nos ta siña, den promé aña nan ta siña bo mas di bo mes pasobra mane nos ta kompará nos mes komo un tool. Anto promé ku bo usa bo mes komo un tool bo mester zòrg pa e tool ta bon promé. Ke men e promé aña nos ta traha riba esei, mi no a wak muchu kos di manera ku mi lo usa den field. Anto awor ki nan ku mi ta den di dos aña, nan a siña nos mas di mane kiko nos lo usa. Anto den esei nos a siña di counseling theories and methods, ke men kosnan ku bo lo utilisá den counseling, por ehèmpel mane e abilidat pa skucha, ki sort di pregunta pa puntra. Anto eseinan ta gewoon manera skillsnan social ku bo por apliká unda ku ta. I bo ta aplikando nan na kas? El a hasi un kambio den bo bida? Sí, sigur ku sí. Despues ku mi a kuminsá apliká esakinan, bo ta wak ku e hendenan ta open up mas ku bo, nan ta share mas ku bo. I el a e tabata komo un un assignment ku nos mester a hasi pa tèst na kas. Anto mi a tèst ku mi coach, ku mi mayornan, ku mi tata. Anto bo ta ègt wak ku manera nan ta feel manera nan ta sinti ku bo ta skucha nan, anto nan ta open up mas asina tambe. E ta un challenge, no? E ta un challenge. Bo sa bisa, apcha! Bo sa kon e reakshon tata yu, mi ke men awo abo ta bin challenge mi, dus e ta hopi nice ku bo tata ta habrí p'esei. Korekto, korekto. Jonathan, pa e parti inskripshon kiko ta lokual ku ta rekisitonan? Sí, mi ta kere ta importante pa menshoná ku inskripshon pa e bo por bisa programa di Social Work and Development ta habri dje sinku di mei i ta finalisá den e kaso aki dje sinku di yüli. Loke ta e rekisitonan ta den e kaso aki un karta di motivashon, mirando ku nos kier Konosé tambe e persona ku ta bezig ta apply bo por bisa pa kuminsá e programa aki. Nos ke sa kiko ta e motivashon por ehèmpel interno pero tambe eksterno ku ta motivá e persona pa skohe e rumbo òf pa skohe e e estudio aki ban bo te asina. Un otro rekisito ta den e kaso aki manera a menshoná tambe anteriormente un tèst di ingles, e TOEFL òf Duolingo na unda ku e estudiante lo prakti òf pone esaki den práktika pa midi tambe e nivel di ingles pero vooral den aspekto di komprendimentu. Dikon pasobra manera mi a menshoná tambe e e curriculum nobo ta konsentrá pa ta multilingual. Dus e ora ei e ingles òf e midimentu djesei ta basically pa nos por sa ku e e knowledge ku ta wòrdu na dor middel di bukinan tambe ta ser komprendí. I tambe e último rekisito eri souiso ta un voordiploma. Zowel di havo, vvo, por ta un mbo, dus un un APE por ehèmpel, pero tambe por ta un persona ku por ta ya kaba tin un hbo, un bachelor's degree i kier dirigí su mes den un otro área, por ta un adulto asta ku ke dirigí su mes den un otro área di trabou i ku ke kuminsá yori e práktika aki òf e studio aki di social work. Dus esei basically ta e rekisitonan i esei tambe ta e bo por bisa e fechanan mará pa nan por apliká pa por kuminsá e estudio aki. E ora nan tin ku apliká mas lihé ku ta posibel, Jonathan? Sí, basically mane ke habri ku ta dje sinku di mei nan por kuminsá e apliká. Mi lo invitá tur hende ku ta interesá Pa bishita e website y nan tambe tin tur e requisitonan dus skibí cu nan por haci manera un checklist, bo sa, pa e finalmente nan por cumpli cu tur cos y asina pa tambe nos por mira tambe e cantidad di estudiantenan y tambe ken pa asina ey tambe nos por duna cada un e oportunidad pa cuminsa e estudio bunita aki. Biniendo bek pa bo como hoben caballero awoki abo ta e ehempel. Dus abo ta e role model pa hopi di nos hobennan especialmente hende homber cu cu Ku tambe ta pensando ku esaki lo ta algu pa mi, kiko abo lo bisa nan den momento aki? Well, e prome kos ku mi lo bisa ta, we are needed komo hende hòmber den e field. Manera statistics ta bisa ku mas ku 50% di e klientenan ku nos ta haya ta hende hòmber, anto ménos di 20% di e trahadónan sosial ta hende hòmber. Ke men bo ta wak ku nan tin un gap hopi grandi. Hopi grandi. Si, si. Ke men nan mester di nos. Apply si bo por, si bo ta interesa. Anto manera ami psychology tabata mi interes, anto mi a tene tambe ku hopi hende homber ta ta gusta psychology, pero social work ta e thing, social work ta e thing, pone asina, si. Bo nan ta bisa, ey no bin ku bo psicologia riba mi. No, no, wak paso bo ta siña tambe di psychology, no, ke e ta nan ta helen ku otro, si. Jonathan, por ultimo, nos ke laga pa bo hasi invitashon pa esnan ku kisas mester mas informashon òf esnan ku kier bini bishita universidat pa haya persoonlijk, pasobra riba online bo ta haya hopi informashon, bo por bai, bo por haya asina hopi indikashon kon abo tambe por eskohe pa un di e otro studionan ku bo ke realisá kinan. Pero si bo kier hasi un bishita tambe, manera menshoná, skolnan ta hasiendo esaki kaba, hopi skolnan, esei ta algo hopi great. Pero si bo kier bini, por ehèmpel, ku abo mes komo studiante, ku friendsnan òf ku mayornan tambe por bin kinan. Sí, korekto. Mi ta kere semper bo lo haña un di nos, zowel komo studiante i komo dosente riba campus bo por bisa. Dus mi lo kier invitá tur persona ku tin un interes òf algu ku ta bo sa touch bo, ku bo ta bisa e por ta asta un problematika sosial, no? Bo eksperensia di bida, algu ku bo ta bisa bo sa E ta motivá bo pa finalmente bo kier sigui e estudio aki. E ta un invitashon personal pa boso por apliká pa esaki. E trabou sosial ta un trabou hopi bunita, un trabou apresiá, vooral den e luna aki tambe ku nos tabata selebrando e luna di trahadó sosial. I mi ta kere finalmente take a challenge. Zowel si bo ta un hende hòmber òf un hende muhé, mira e importansia i e aporte positivo ku bo por kontribuí na e komunidat en general. Jonathan, hopi danki, danki pa acompaña nos awe bibi directo for Universidad di Aruba. Nos ta gradici cada un di bosonan cu tabata hunto cu nos. Tambe full e team di profesionalnan na Universidad di Aruba. Danki na Charis tambe pa haci esaki posibel awe cu nos mainta bishita Universidad di Aruba y cu nos ta keda pa abo tambe invitacion pa abo tambe bishita Universidad di Aruba. Logra bo diploma, pues esey ta bo pasashi pa tur caminda. Ivan, danki. Danki, danki pa ta ei huntu ku mi. Awe atrobe un bes mas, un otro dia di bendishon. Nos ta invitá bo pa e siguiente programa ku ta djabièrnè awo, kaminda nos ta bai hasi algu bunito atrobe, bibo i direkto for di AVC e biaha aki na su sukursal nobo na Savaneta. Nos ta hiba bo gosa un tiki ku nos. Tur kos bon? Dushi diaroson.